alustuse peale. Jah. Okei, okay, aga ma teen algust sellega, et vaata, samamoodi nagu ma ütlesin Koikile, samamoodi ma saan alustada seda juttu sinuga ka. Sina oled üks nendest vendadest, keda mina otseselt ei tea. Sina oled täpselt jälle see sama vend, kellele ma vaatan esimest korda täna otsa. Ja esimest korda, kellega ma astun nagu diskussiooni niimoodi varem, noh, jah, ma oleme kirjutanud oma vahel ja ühe korra ja samamoodi nagu Koikiga, ma olen ühe korra olnud sinuga ühes ruumis koos, nagu ma talle ütlesin ja see oli siis minu kodurajoonis seal parkimismajas, kui ma sest kunagi mööda sõitsin. See on see huvitav asi, mis ühendab seda. Aga nagu, kui ma nagu sinu kohta praegu küsima hakkan, siis tegelikult ma olen sinu tegemisi päris pikalt jälginud või nendega nagu kursis olnud, et noh, sa oled suur võitlusmees, eks ole. Ja ma mäletan seda, et kunagi ma mäletan sinust ühte klippi, kuna sina vist vedasid omal ajal MMA-d ka, eks ole, sa oled see rajuga ka seotud olnud. No rajul eelkõige ma võistlesin mitmel rajul, et ma otseselt nagu korraldusega ei olnud kunagi seotud. Okei, okay, aga noh, selle seotus ajal ma mõtlengi seda, et sa võistlesid ka, eks ole. Ja. Sa mäletan, et kunagi, kui seda asi nagu Eestisse tuli, see oli hästi uus ja selline nagu, et mis ulgladiaatorite värk see on. Ja see oli klipp sellest, kus sina nagu võistlesid seal ka. Sa mäletan, see oli päris jõhker klipp, kus vist sa kellegagi võitlesid ja siis sa olid pea alas pidi ja sa nagu pead taoti vastu seda põrandat seal. Ja okei, okay. See on siuke Eesti MMA ajalugu nagu, et see ei olnud tegelikult raju, vaid see oli ja see ei olnud, see oli esimene nagu täis MMA üritus Eestis, okay. mille tuli siia ja tegi üks ameeriklane hoopis. Mm-hmm. Et kes nagu, noh, seal ütleme, võib spekuleerida, aga ma kindlalt ei tea, kuidas need rahad täpselt käisid ja eks ta siit lasi uuesti jalga ja ühtegi võistlust enam pärast seda ei teinud. Et see oli siuke omamoodi jah, legendaarne võistlus, kus ta tegi siis turniiri ja võttis siis nagu eelkaardile, võttis kohalikud võistlejad, et turniiril vist ühtegi eestlast ei olnud, kui ma õigesti mäletan, et seal oli raskevalu turniir. Mm-hmm. Ja siis tõesti, mul oli esimene match selle üritusel. Ja võistlesin ühe Tartu judokaga ja siis sain talle käe lukku peale ja kuna seal nagu, et see oli nagu selle Ameerikase sõike tahtmine, et need reeglid olid sõike, ma arvan, et võibolla isegi see oli nagu Euroopas üks viimaseid võistluseid, mis toimus nagu selliste reeglite järgi, et soomlased pärast seda tegid võibolla veel mõne, aga selles mõttes, et seal oli siis ühendatud see, et mis oli nagu lubatud Jaapanis pikalt, kus võis ka nagu maas oli, et jalaga lüüa ja teiselt poolt siis nagu see, mis UFC's on ka praegu, et võis ka lüüa küünarnukiga maas pähe ja siis noh, rääkimata sellest, et nii öelda nagu noh, inglis keeles on nagu spaikimine, eks, et otseselt kedagi nagu pea peale lüüa või pea peale heita ei olnud ka keelatud. Et see oli siuke nii-öelda A plus klassi reeglid, eks, kuhu, mis oli siis mu esimene match. Siis jah, ma sain vastasele nagu käe lukku peale ja siis ta, noh, iseenesest nagu legitiimne strateegia, et üritada vastast selt käe otsast siis nagu maha raputada ja ära koputada, eks ju. See hetke, kus juures sellest matchist ei olnud sugugi tegelikult nii ränk kui paistis, et sealt nagu siukest head amplituudi saada on päris raske, aga ma tean seda, see klipp jooksis ära panijast kunagi, et juur ja oja tegid sellele nalja. See vist igal pool jooksis, ma ei tea, raudselt mingi pealt nägi ja laks on ka olnud ja mida kõike veel. Et see oli siuke kurioosne hetk sealt. Ja, et, see ongi eriti huvitav, et kui see nagu, kui ta nagu tuli see Eestis, et ta tuli kohe sellise pauguga, vaata, et ei olnud, et vaata, meil on sellise kindlad reeglid, et kohe selline groteskne andmine tuli, et nagu sellega teda nagu tutvustati siin alguses Eestis, et see võis nagu selline väike šokk nagu võibolla seda kohalikule rahval olla. See oli 2007 algus ja tegelikult see üritus läks väga halvasti, nagu selles mõttes, et ma arvan, et korraldajad jäid suurde miinusesse, et suur hall oli kallis, reklaami tegemine oli väga kehva, et see korraldustiim nagu logis siis iga poole pealt, et kui ma võitlejana seal maja saabusin, siis mõned korraldajad olid juba üsna mitu klaasi veini ära joonud ja seal nagu kõik seal on sellised omaette lugusid, aga peale seda tuligi tegelikult paus, et peale seda me nagu mõtlesime ka, et okei, et nii viisis MMA asi vist ei peaks nagu käima ja ilmselt tuleb kuidagi vaiksemalt võtta ja siis hakati kõigepealt korraldama rajusid amatöörvõistlusena, millest ma nüüd vastuse võlgu, et kas esimene võis olla äkki 2008 võib olla
ja tehti paar nagu amatöörraju ja kui siis esimesed nagu nii-öelda profimatšidega , esimene profimatšidega raju oli raju 4 , mis siis toimus 2010 veebruaris . et nii-öelda , et see läks tegelikult nagu noh , ütleme 3 aastat läks aega , et nagu uuesti see asi nagu normaalselt käima tõmmata ja et eestlaste oma jõududega siis hakata seda nagu vähe paremini tegema . Aga ütlegi nüüd seda , et noh , minul vaata , kui ma nagu selle algusaja peale mõtlen , siis minul oligi silme ees seesama , et pea vastu põrandat see kaader , eks ole , et räägid , kui palju nagu kindlasti oled sa seda saanud , et kui palju sellist noh , kas nagu aasimist või naljategemist oled sa saanud , et noh , teadupärast no kõik , kes sinu nime teavad , et see on sünonüümne nii-öelda psühholoogiga , et kui palju sa sellist aasimist oled nagu kas nagu naljaga saanud , et oled see mees , kes justkui tegeleb sellega , mis teiste inimeste pea sees on , samal ajal kui su enda pead justkui nagu kolgitakse , vaata noh jah , et eks see on alati sihuke minu kuidas öelda nagu sihuke asi , mis mulle isiklikult on nagu noh , tähelepanu või populaarsust toonud , eks ju , et see on ikkagi , et kui mind praegu ka guugeldada on ju ja image search'i panna , siis esimesed pildid , mis tulevad , on ilma särgita ilmselt . et noh , ma ei tea , on nii , kuidas on , et nagu sellist algusajal nagu kindlasti oli sellist mõistmatust , aga isegi nagu kuidagi noh , ma ei tea , et keegi , kes nagu minu tegemisi kuidagi kasvõi natukene rohkem vaatab , siis noh , ma arvan , et seal ei ole nagu väga midagi aasida või et ma ei ole nagu seda kogenud , et noh , et pigem on see inimeste jaoks nagu huvitav , et kuidas ma olen nagu mõlemat asja teinud , eks ju . No see on huvitav kontrast nagu , mis justkui nagu tekib , et nagu nende vahel . Aga selles mõttes , et okei , et MMA-s sai natuke räägitud , aga nagu psühholoogia poole pealt , et nagu algusajal , et mina mäletan seda ka , et kunagi sa tegid sellise postituse , et sa näitasid seda Asimovi asumiraamatut , tegid sellest pildi kunagi , kes ütlesid , et tegelikult ma kunagi tahtsin üldse matemaatikuks saada . et aga siis otsustasid psühholoogia kasuks , et nagu räägi korraks siis nagu paari sõna lausega sellest ka , et kuidas sa selle juurde jõudsid nagu , et miks sa leidsid matemaatika kõrvale ? Tegelikult ma arvan , et ma seal kirjutasin ikkagi , et ma tahtsin ikkagi psühholoogiks saada , sest Asimovi raamatus nagu need tegijad eestikeelses tõlkes on ikkagi nagu psühholoogid  kes siis ennustasid matemaatiliste mudelite abil tulevikku ette ja ma mõtlesin , et oi , et see oli umbes 6. klassis , ma arvan , et vaata , et see tundub üks äge asi . et mulle ulmekirjandus hirmsasti meeldis ja siis , et hästi lühidalt teha , siis nagu sellest siuksest põhikooli vaimustusest , kus ma veel nagu mitte midagi ei teadnud sellest , mis psühholoogia tegelikult päriselt on . Sellest siis sai sihuke keskkooliaegne nagu sissepõige ja vaimustumine nagu mingitest sihukestest klassikalisest nagu psühhoanalüütilistest asjadest , et nagu lugesin seal mõnda noh , mingit umbes Jungi esseed ja Viktor Franklit eksistentsiaalset ja Riemann tundus hästi äge , et nagu see enda sihukese nelja isiksuse tüübiga ja siis lugesin ka Freudi ja Freudi kriitikat , mille kirjutas Jüri Allik . ja siis see oligi nagu sihuke , et vau wow, , et see Alliku kriitika Freudile nagu lasi justkui natukene sellest psühhoanalüüsi vaimustusest õhu välja , et ma sain aru , et seal kuskil on mingi teine maailm veel ja siis noh , sisuliselt juba keskkoolis meil oli hästi vahva psühholoogia õpetaja ka , kes tegi niisugust psühholoogia ringi , et tegime seal mingeid noh , eneseanalüüsi nagu harjutusi ja natukene noh , mingeid siukseid enda nagu mingeid projektiivharjutusi , et joonistasime ennast kuidagi ja niiviisi ja see oli kõik hästi põnev . ja siis noh , see oli nagu kindel teadmine , et ma tahan ikka , et see on niisugune äge asi , et ma olin selles suhtes õnnelik , et ma kindlalt teadsin , mida ma tahtsin kõrgkooli õppima minna enda meelest . Sain sinna sisse ja siis oli see murrang oli nagu ülikoolis , et bakalaureuse esimesel aastal ma sain aru sellest , et juba kui statistikakursused tulid , et pagan , et tegelikult on psühholoogias väga palju matemaatikat . alguses ma läksin Tartu Ülikooli , noh , et mis ma sellest matemaatikast ikka õpin , et sisseastumiseks ei olnud mateeksamit vaja tollel ajal . ja siis sain aru , et pagan , oleks ikka pidanud keskkoolis suuremat tähelepanu pöörama matemaatikale , aga minu õnneks hoolimata sellest , et kogu see statistika pool tuli hästi raskesti sisuliselt , siis see oli ka minu jaoks hästi huvitav , et see oli hästi-hästi põnev . ma maadlen sellega siiamaani , kui on nagu vaja , tuleb ette ja on vaja statistikaga nagu sisuliselt tegeleda ja kahetsen seda ,
et keskkoolis matemaatikat tarbetuks pidasin, käies humanitaarklassis. Et noh, sama siin selle statistikaga, et noh, mul on sama moodi, et ma olen ka selline hiline õitse, et kooli ajal, põhikooli ajal nagu noh, selline õppimine ei olnud nagu eriti popp, aga noh, praegu ongi see, et isegi kui noh, mõnda siin kellegi bakalaureuse tööd hakkad retsenseerima ja kui tuleks mingi väga tugev statistiline töö, siis oleks nagu noh, oleks tükk tegemist, et nagu sellele pilk peale visata. Aga kui sellest nagu üldisest psühholoogiast on nagu rääkida, et kui no, kindlasti on sul keegi nagu, kes on siin nagu kõige rohkem mõjutanud, et ma saan aru, et sa võid mind kohe nüüd korrigeerida, aga kas ma saan õigesti aru sellest, et Freud oli nagu hästi selline teadusepõhine, hästi selline objektiivne, Jung oli tema vastaspool just hästi selline sümbolistlik ja leidis seal mingisuguseid selliseid teisi seoseid, et kuidas sellega on? Ma pigem, või noh, ma ikkagi soovitaks, et keda nagu see psühhoanalüüsi värk huvitab, siis ma kindlasti soovitaks lugeda, kui ma eksi, selle raamatu nimi on Inimhinge anatoomiast, mis on eesti keeles, mis on nagu just kui Freudi inimhinge anatoomiast, aga noh, selle raamatu üles on see, et tehakse nalja, et seal on tegelikult 100 lehekülge Freudi ja siis on 200 lehekülge Jüri Alliku kriitikat Freudile. Mm-hmm. Et mis puudutab psühhoanalüüsi, siis tegelikult noh, no, psühhoanalüüs on alive and well, eks ju, et see on jätkuvalt väga populaarne ja omab nagu hästi suurt kultuurilist mõju. Aga mis ikkagi puudutab nagu psühhoanalüütilisi teooriaid ja selles osas on nagu Freud ja Jung minu mõelest suhteliselt ühes pajas, on see, et nad on üsna võrreldamatult nagu, no, nii, ma kasutan siis sõna nagu mitte teaduslikud, selles mõttes, et nende teooriate tuum ei olegi selline, mida oleks võimalik nagu teadusliku meetodiga kuidagi otseselt kontrollida või hinnata. Ja, mm-hmm. ja noh, et jah, et saab uurida siin mingeid noh, efektiivsust näiteks, eks, et me võime uurida psühhoanalüütilise teraapia efektiivsust võrreldes mitte teraapiaga või mõne teise teraapia, et see on nagu võimalik, aga ja ma räägin siin sellelt, ma ei pea ennast mingit moodi nagu asjatundeks psühhoanalüüsi alal, et eelkõige mina õpingute ajal õppisin psühhoanalüüsist ainult psühholoogi ajaloo loengus ja mitte kuskil mujal. Aga ka sellest mõjutatuna minu isiklik arvamus on see, et noh, Freud ja Jung, nad võiks sinna psühholoogi ajalukku nagu jäädagi ja võib-olla selline noh, selline nagu meelega natukene trolliv arvamus on see, et võib-olla oleks maailm isegi parem, kui vähemalt Freud oleks nagu lõpetanud seal, kus ta oma nagu silmakirurgia alased avastused tegi ja üldse mitte kunagi psühholoogiasse läinud. Et võimalik, et me elaks siis praegu hoopis vaimselt tervemas ja paremas maailmas. Kas see on siis suuresti see, mida nagu nemad nagu tõlgendasid, et põhimõtteliselt nad nagu panid puusalt seda, mida nad nagu arvasid ja siis see oli nagu selle asja fundamendiks nendel või? Jah, et põhimõtteliselt küll, et noh, et psühhoanalüüsi siuke kui meetodi sisu on ka see, et seal on nagu just kui nagu nende, noh, ütleme sellel ajal räägime siis, eks ju 20. sajandi algusest on ju, et seal nagu see terapeut just kui võttis ikkagi sellist nagu eksperdi rolli, kes siis nagu suunas. Tänapäeva nagu analüütilistel meetodil seda enam nii väga ei ole, et seal ikkagi räägitakse sellest, et noh, et just kui nagu terapeut ei ole see, kes interpreteerib, mm-hmm. et aga Freud ise, noh, ta oli ikkagi üsna nagu ebameeldiv inimene, kui nagu ajalukku minna ja tema nagu biograafiat vaadata ja see, kuidas ta oma patsientidega käitus ja et Jung oli nagu mõnevõrra sümpaatsem tegelane, nii nagu mina tean inimesena, kuigi temal mis nagu, noh, Jungil oli selgelt ju nagu sükkest müstitsismi ja okultismi armastust, mis teda väga palju mõjutas, eks ju, aga mis jällegi võibolla nagu ei peaks olema osa meditsiinist, ütleme siis niiviisi, et kui me räägime, et teraapia kui psühhoteraapia või psühholoogia võiks olla ikkagi nagu selline teadus, mis on väga tihedalt seotud ka meditsiiniga ja me räägime nagu, noh, et seda võiks nagu falsifitseerida ja uurida samadel alustel, nagu me uurime seda, kuidas toimivad mingisugused ravimid või midagi muud mm-hmm. sellist, siis nagu see siuke müstitsismi ja okultismi huvi sinna nagu nii hästi ei klappi. Aga see on selline huvitav asi, muideks korraks veel, enne kui ma selle uuesti ette võtan, siis on ka see, et
Jungist on isegi intervju YouTube'is olemas, tema hilistest aastatest on mingi 3-tunnine täispiik video olemas Jungist, kus ta räägib seda kõike oma juttu, ma ei ole seda lõpuni vaadanud, aga keda huvitab, see saab vaadata. Aga kui sa rääksid seda praegu, toet psühholoogia võiks olla nii-öelda siis selline, just kui selline nii-öelda meditsiiniteaduste hõlma alla kuuluv selline asi, et kuidas on sellise nagu elutarkusega, et näiteks, kui ma sulle kohe siin söödan ette, ma ei tea, Nietzsche ja Dostojevski näiteks, noh, Nietzsche, kui palju tema mingid ilukirjandust tegi, ta on seda teinud, aga Dostojevski küll, et noh, et tema puhul näiteks see, et kuidas ta oma romaan on kirjutanud ja see, mida ta paneb oma neid tegelasi nendes romaanides nagu läbi elama ja nii edasi, et tegelikult sellel on nagu päris tugev psühholoogiline põhi ka, et kui keegi näiteks loeb mingisugust sellist ilukirjandusteost, kus on väga tugev psühholoogiline põhi või keegi loeb mingi Nietzsche mõtisklusi või midagi sellist selliseid nii-öelda poole kohaga varajasi psühholooge, siis kas nagu see just kui nii-öelda eluõpetusena võiks ka nagu inimesi aidata ilma, et nendel on vaja nii-öelda just kui sellist meditsiiniliselt näidustatud psühholoogiat? Noh, siin on nüüd see, et mis on nagu proovin nagu mingit paraleeli viia tuua või noh, et see on, mulle meeldib nagu, kui me räägime psühhoteraapiast või võitame siis ka nagu mitte ainult teraapia kontekstist, vaid räägime siis ka mingisugusest nagu ütleme nõustamisest, eks ju, et kui sa ütled nagu nõustamine, mis võiks inimest aidata, et mulle meeldib tuua nagu paraleeli sinu vaatajate jaoks ka ilmselt inimesed, kes seda vaatavad, et siin on nagu nii öelda trenni inimesi oma jagu, eks ju. Et seda võiks nagu võrrelda natukene nagu siukse personaaltreeneri ja füsioteraapia suunaga, eks ju, et me võime samamoodi küsida, et no ma ei tea, et noh, et kui kedagi nagu see kinesioteip ikka aitab, et noh, et las ta siis aitab, eks ju, mis on ka mõnes mõttes tõsi ja kui inimene tunnebki ennast paremini, aga seal on nüüd see asi, et kas selle alus on siis see, et noh, et okei, et mul keegi tuttav paneb teibi, noh, ja tunnen ennast paremini, see on nagu fine. Aga kui ma näiteks selle tõttu, et ma sealt saan korra nädalas nüüd selle teibi, jätan minemata personaaltreeneri juurde, kes mulle oppis annaks mingid head jõuarjutused, mis tekitaks olukorra, et mul seda teipi ei lähegi vaja. Et kas siis selle teibi panemine on eetiline selles olukorras? Või kui me räägime ikkagi, noh, füsioteraapial on ju selgelt nagu kliiniline applikatsioon ka, on ju, et kui me räägime füsioteraapeudist kui kellestki, kes ravib näiteks ütleme mingisugust seljavalu, millel otsest nagu objektiivselt mingit kahjustust ei ole, eks, et midagi nagu lõikama ei pea, on ju, et see läheb nagu selle valuravi teemasse, mille osas nagu Taavi Metsma on Eestis praegu üks sellistest nagu eestkõnelejatest, on ju, et ma ei tea, kas sa teda ka kunagi kutsud või kui hästi sa teda tunned. Noh, samamoodi see podcast hakkaks pihta, et siin ma ei tea, aga su nägu ma tean, esimest korda vaatan otsa, aga noh, vaatame, mis ta selle peal ütleb. Ja, noh, et kindlasti oleks põnev külaline, aga et seal on ka eks ju see, et noh, et kui keegi käib ja kuskil pannakse mingit nõel ravima mingit asja ja see inimene ei saa tegelikult abi, tegelikult tal oleks vaja nagu aktiivset sekkumist, et see on see sama asi, eks ju, No, et see on selline hall ala või piir, et füsioteraapias me näeme ka seda, et tegelikult järjest rohkem on vaja just nagu selliseid aktiivsekkumisi, kus füsioterapeut noh, jälgib, juhendab, soovitab, leiab koos inimesega koos välja mingid asjad, kus tema nagu hetke nii-öelda võimete piir on ja siis see inimene hakkab harjutama. Mm-hmm. Et selline tõenduspõhine teraapia võiks minna ja ka nõustamine, kui me räägime ka terve inimese nõustamisest, siis minu mõelest seal võiks olla see ideaal, et vähemalt alguses töötatakse sinna poole, et see nõustaja muudab ennast nagu ebavajalikuks lõppkokkuvõttes. Mm-hmm, aga kui vaadata nagu kõiki siukseid, noh, ütleme, mis iganes nagu uhuu asju, siis seal kipub pigem olema see, et seal kipub nagu jääma või tekkima ikkagi mingisugune sõltuvus sellest asjast. Ma ei mõtle siin nagu keemilist sõltuvust, vaid seda, et inimene läheb just sinna tagasi, sest ta ei omanda tegelikult mingeid uusi oskuseid või tema nagu võimekus ei tõuse mingisugusele uuele tasemele, kus ta võiks siis mõnda aega endaga nagu ise hakkama saada. See ongi nagu trenn selles mõttes, et ma saan aru, et noh, ma toon näite, et noh, nii palju mina muidugi pole mingi psühholoog, aga ma olen psühholoogi huviline kindlasti, et see on umbes sama, et toome näiteks, et keegi kannatab klaustrofoobia all, eks ole, toome näiteks, ta ei kunagi lifti kinni,
oli mingi mental värk selle tõttu ja nüüd ta kardab lift, et tal on nagu paaniline ilm liftide ees. Et nagu ma olen aru saanud, et siis ongi, et nii-öelda, sa treenidki nii-öelda lifti mitte kartma, et kõigepealt nii-öelda lähed terapeuti juurde, noh, räägite, mis asi on lift, eks ole. Siis näidatakse sulle võibolla järgmine kord seda lifti pilti, eks ole. Siis järgmine kord lähed vaatad lifti 10 meetri tagant, siis võibolla lähed seised lifti ette, siis võibolla lähed, oled liftis 10 sekundit seest, tuled välja, et sa nagu just kui treenid ennast olema normaalne uuesti, aga see on ka selline progressiivne, nii-öelda siis selline, mitte raskus üle koormamine, aga progressiivne selline hirmu üle koormamine või? Ja see on nagu desensitiseerimisprotsess tekib, et see on nagu, no see on see kõige lihtsam näide, see on nagu lihtfoobiate puhul laias laastus see niiviisi toimub, et ehitatakse koos kliendiga siis nagu selline eksponeerimis hierarhia ja siis hakatakse mööda seda nagu koos käima ja eelkõige nagu eelkõige on vastutus, või noh, et see tegemisvastutus on siin eelkõige kliendileks ju. Et sellist asja, et see nüüd kuidagi nagu maagiliselt terapeut mingisuguse asja, et kui ta näeb klienti nüüd korra nädalas või korra kahe nädala tagant ära lahendab, et sellist asja nagu noh, enamasti ei juhtu. Aga jah, jällegi nõustamise koha pealt või ma tahtsin tuua selle, et keegi lihtsalt nii-öelda annab nõu või on siuke, noh, Eestis meil on ka olemas ju kogemusnõustamine, eks ju täiesti nagu nii-öelda ametliku asjana, kus siis inimesed võib-olla mis on nagu ühelt poolt, et inimene läbi mingi oma rolli või mingi oma teekonna, mis ta on läbi käinud, siis sellest nagu rääkides ja rääkides, mis teda aitas, võib-olla see nagu kuidagi puudutab seda inimest ja ta saab sealt inspiratsiooni midagi päriselt teistmoodi teha. Ja ma tahtsin jõuda selleni, et tegelikult, et kui me räägime füsioterapiast, siis jah, seal on see, et hea füsioterapeut nagu tahab viia kliendi sinna, et seda füsioterapeut enam ei läheks vaja, eks ju, ja samamoodi ka hea psühhoterapeut. Aga personaaltreeneril näiteks on okei ka selline suhe, et mõnes mõttes, kui personaaltreeneril tal on püsiklient, kes ütlebki, et, noh, et mul ongi vaja, et ma tahangi seda, et keegi mind korra nädalas, korra kahe nädala tagant nii-öelda raputaks ja ütles mulle, et kuule, et võta see kang ja tõsta nüüd ja annaks mulle seda tagasi, et tubli olen ja paneks minu eest neid numbreid kirja, et mul läheb nüüd paremini. Ja ta käib aastaid personaaltreeneri juures, siis ei ütle keegi, et seal on midagi ebaeetilist. Me ütleme, et see on kultklient ja nii viisi need asjad võib-olla peaksid olema, eks ju. Aga ma saan sulle kohe, okei, tahad lõpetada. Ja et ma tahtsin öelda, et noh, et siis kui me räägime nagu tervetest inimestest ja keegi võtab terve inimesena vastu ka selle otsuse, et ma tahangi korra nädalas nagu rääkida mingisuguse huvitava inimesega või targa inimesega, kes siis tema meelest on tark, on ju. Võib-olla on see mingis vormis nagu mentorlus näiteks, on ju, siis seal ma arvan ei ole otseselt midagi noh, halba või kui see suhe kuidagi seda klienti ei kahtlusta ja see klient nagu vabatahtlikult loobub siis oma rahast ja ajast, eks ju. No sellega ongi vist see ka tegelikult, et sa juba mainisid ära selle, et kas on terve või mitte terve, et ikkagi füsioterapeut, noh, okei, no nii psühholoogil kui füsioterapeutil on tegelikult see, et ta ei pea nagu just kui haig inimesega tegelema, ta saab mingisugust nii-öelda profülaktikat teha või noh, ma saan aru, et täiesti terve inimene või vaimselt või ka psühholoog juurde minna lihtsalt arutada. Jaa, kindlasti. Et aga enamjalt ikkagi on vist ikkagi see, et nii-öelda psühholoogia ja füsioterapiaga on see, et suurem esindatus on ikkagi seal nii-öelda patoloogia valdkonnas, et nii-öelda, et mingit probleemi on vaja siis nagu ravida elimineerida. Ja teine äärmus ongi see, mis sa tõid, et personaaltreenerus, et noh, et see ongi, et see on tegelikult ikkagi selline heaolu, noh, kas just nagu luksuskaup, aga noh, personaaltreener ongi see, kes nii-öelda siis nagu tervet inimest teeb veel paremaks, et nii-öelda maksimeerib nii-öelda tema heaolu. Ja ma arvan, et vaimse poole pealt, noh, mis mulle esimesena pähe torkas, ongi see, et noh, ma ei tea, mingi, kas siis nagu tänapäeva on hästi pop sõna coach või mingi life coach, et mis, kuidas nendega tegelikult on, et sina tead rohkem, et kas life coach on selline veits nagu pseudovärk, et või ei ole nagu, et kas jah. Ma ei tea, kui palju sa mu taustast tead, aga minu hetkel ametinimetus seal, kus ma töötan, on personal coach. Et kuigi mul ei ole mingit ametliku coaching välja õpet ja mul ei ole sellesse nagu mingisugust nagu väga suurt sissevaadet. Nii palju, kui ma sellest tean ja siin kohal, kes iganes kuulab, et ma innustan, eks ju, mulle kurja kirja kirjutama või seda saadet kommenteerima, jõudumööda vastan, eks ju, et ma ei ole veel päris aru saanud, kas on midagi, mida õpetatakse coachidele, mida psühholoogidele ei õpetataks. Et võimalik, et seal on midagi, sest ma tean coachingu välja õppest vähe. Aga mis see täpselt on, et keegi
öelgu mulle , kui ta on targem kui mina selle koha pealt . Et ma töötan ühes IT-ettevõttes , Pipedrive'is , jooksis uudistest läbi , eks ju , et võib-olla , võib-olla mõned teavad , kus siis otsustati pea 3 aastat tagasi , et tehakse selline nagu asutusesisene nõustaja ametikoht , kes siis võiks töötajaid aidata sisuliselt millega iganes , töötajad ise peaks tundma , et nad tahavad nõu ja abi . ja sealt siis noh , ettevõte on suur , eks ju , praeguseks juba üle 700 inimese , et noh , et seal on ka nagu samamoodi nagu tavapopulatsioonis , eks ju , et on inimesi , kellel mingil hetkel võib-olla mured on nagu , lähevad sinna noh , nagu võiks minna nagu kliinilisse valdkonda ja siis ma teen oma parima , et nad saaks ka kõige paremat kliinilist abi , aga ülivaldav enamus on ikkagi , ongi nagu noh , tervete inimeste nõustamine , kes siis ise tunnevad huvi , kas enesearengu vastu või nad tunnevad , et on mingisugune stressor , millega nad tahaks , noh , see on ka eneseareng , eks ju , et sa tuled mingi stressoriga paremini toime . Mingisugused grupiprotsesside juhtimised , et kui peaks olema mingeid konflikte või keegi tahab nagu mingit neutraalset kuulajat nagu mingisugusesse olukorda , eks ju , et aga, aga see... mu enda töö on ka niisugune luksuskaup hetkel nagu sa ütlesid . No sa oled jah , sa oled nagu terapeut , kes on hakanud luksust tegema nii-öelda , aga selle coach'i koha pealt veel nii palju , et noh , sina oled ikkagi psühholoog ja töötad coach'i kohal , et kas see coach , kas tal peab olema mingi formaalne väljaõpe ka , et ta võiks eelistatult olla psühholoog või ütleme , et iga elukogenud inimene võib olla siis mingi life coach järsku ? noh , siin on ikka see , et kuidas mingisugune tsunft ametlikult siis enda nagu eriala Eestis reguleerib , eks ju , ja eks see on isegi psühholoogiga niiviisi , täpsustuseks , mina ametlikult olen spordipsühholoog ja olen seda alles eelmise aasta lõpust , et seniajani ma olin Eesti , no ütleme , et laias laastus on niiviisi , et ennast vabama tundega psühholoogiks võib nimetada Eestis inimene , kes on õppinud psühholoogiat ja on Eesti Psühholoogide Liidu liige . Aga kui me räägime näiteks nõustamisest , noh siis ma ei tea , et otseselt ei saa takistada kedagi , kes ütleks , et ta nimetab nüüd ennast holistilis psühholoogiliseks nõustajaks , et palun , Siim , sa võid ka homme enda kabineti avada ja mõelda sellele mingi ägeda nime , eks ju , et või mis iganes sa sellele tahaksid öelda ja keegi ei saaks sind takistada selles või isegi nagu kuidagi halvasti öelda , et . no et... ma olen psühholoogi intervjueerinud nüüdseks juba , seega mul on vastav kvalifikatsioon tõenäoliselt olemas , et . jah , et kutsega on Eestis reguleeritud kliiniline psühholoogia , koolipsühholoogia , nüüdsest on ka nagu niisugune psühholoog-nõustaja kutse ja siis nüüd ka spordipsühholoogia . et aga just niisugune noh , mis iganes , ma ei tea , muusikapsühholoogia alaseks nõustajaks , elunõustajaks . ma täpselt ei tea , kas coach'id on nagu , coach'id on Eestis mingid oma sertifikaadid ja oma koolid . Ma ei tea , kas nad ka on ka kutsekotta sellega jõudnud . ma pakuks , et mitte . aga noh , sisuliselt ei ole siin nagu , siin ei ole nagu mingit väga ranget regulatsiooni , et kui keegi just ennast nagu valetamisega arstiks , advokaadiks või arhitektiks või inseneriks ei hakka nimetama , siis tema hõlma väga ei hakka tegelikult keegi . Okei , aga siin on nagu igati sobilik siis võtta nüüd see spordipsühholoogia nagu tahk ette ka , et räägi natukene nagu spordipsühholoogias selles mõttes , et millel ta nagu baseerub , kas on kindel mingi psühholoogiline teooria , mille põhjal spordipsühholoogia nagu põhineb , kas ta on ka nendest kuidagi klassikutest tuletatud , milliseid nagu , ma ütlen siis nagu psühholoogilisi instrumente seal nagu kasutatakse ja kas seal on samamoodi , et sportlane siis , sportlasena vaja mingi hirm , ärevus välja juurida või mingisugune muu asi ? No spordipsühholoogia eelkõige on nagu see , et uuritakse siis psühholoogilisi protsesse spordi kontekstis , et see on nagu noh , see on selles mõttes nagu samasugune valdkond nagu ma ei tea , näiteks militaarpsühholoogia või mis veel mingisugune noh , nagu mingisuguse valdkonna psühholoogia , eks ju .
sellest tulenevalt , kui me räägime sekkumisest või nõustamisest , siis seal ei ole nagu mingit ühtset asja , et nüüd kõik spordipsühholoogid peaks olema nüüd mingisuguse kindla terapeutilise väljaõppega näiteks . et seal on üle kogu maailma on erinevaid , eks ju , et on inimesi , kes on omandanud spordipsühholoogia kvalifikatsiooni ja on läbi käinud analüütilise teraapia . ma julgeks pakkuda , et enamik on võib-olla pigem mingisuguse kognitiivkäitumisliku taustaga , aga on ka pereterapeute , on ka neid , kellel mingit nagu konkreetset teraapia väljaõpet isegi ei ole , vaid nad on noh , õppinud siis , et ühesõnaga see , millest see õpe koosneb peamiselt , kui minna ametlikult kuskile õppima spordipsühholoogiat , mida hetkel veel Eestis nagu päris ei saa teha , kuigi on meil olemas mingisugune visioon sellest , et mida inimene peaks õppima selleks , et taotleda spordipsühholoogi kutset  on siis eelkõige see , et seal siis lisaks psühholoogiaõppele , kus õpitakse ära nagu selle noh , ütleme siis , kuidas inimmõistus töötab nii hästi või halvasti , kui seda on võimalik ära õppida ja siis õpitakse lisaks nagu täiendavalt spordiaineid mõnda , noh , seal baastasemel nagu spordibiokeemiat ja spordipedagoogikat ja treeningõpetust . Ja siis spordipsühholoogia aineid , kus siis vaadatakse konkreetselt seda , et noh , et kuidas näiteks seonduvad pingutus ja nagu erutuse või ärevuse tase , eks ju , kus on siis mingisugused selle valdkonna konkreetsed teooriad nagu noh , ütleme näiteks hästi-hästi populaarne või sihuke lihtne on nagu siis see pööratud U-teooria on ju , kus me räägime sellest , et nagu selle jaoks , et teha optimaalne füüsiline sooritus , selle jaoks nagu sihuke üldine ärevuse või erutatuse tase peab olema nagu mingil optimaalsel tasandil ja kui seda on sealt vähem , siis ei ole nagu sooritus maksimaalne ja kui seda on sealt rohkem , siis ei ole sooritus maksimaalne , sihuke kirjeldav teooria nagu . ja siis seal peal on noh , nii-öelda mingisugused spordipsühholoogilised teooriad , näiteks individuaalsete tsoonide teooria , mis siis ütleb seda , et mitte ei ole ainult nii , et erinevatel spordialadel on see erinev , sest see sõltub sellest ilmselgelt nagu noh , peenmotoorika jaoks on vaja madalamat ärevus või erutustaset , mingi noolevise , piljard , mida iganes , eks ju . ja kui me räägime jõutõstmisest , on ju , siis noh , kõik on näinud , on ju seda , kuidas treeneril lastakse endale korralik kõrvakiil anda ja nuuspiir nina alla , eks ju , ja nagu ja siis noh , tuleb suurem pingutus , eks ju , mis , et see haip on nagu maksimaalne on ju ja siis tuleb see maksimaalne sooritus . sest noh , ilmselt ongi nagu see , et need sportlased nagu on parasjagu ärevad ka ja võivadki olla , eks ju , et see üldine erutustase on väga kõrge , aga siis nagu see individuaalsete tsoonide teooria ütleb seda , et lisaks ei ole mitte seal ainult see spordiala aspekt , vaid sellest olulisem ongi see , et see on tegelikult individuaalselt erinev , kus siis on nagu näiteks mingi raamistik selleks , kuidas välja selgitada see , et aja jooksul siis vaadeldakse sportlast ja räägitakse temaga selleks , et selgitada välja , et millised on tema erinevad emotsioonid , mida ta ise kirjeldab , mis siis on hea soorituse tegemiseks vajalikud teatud tasemel ja siis õpetatakse teda neid emotsioone reguleerima . et näiteks , et kui sportlane ise ütlebki , et noh , et ärevust , see on niisugune subjektiivsel skaalal näiteks , et vot hea sooritus mul on siis , kui ärevus on tasemel ütleme 0-st 10-ni kuskil 4 kuni 6 , siis saab seda sportlast õpetada ennast jälgima ja ennast siis sellesse tsooni viima mingisuguste vastavalt siis kas lõõgastusharjutustega või siis saabki öelda ta treenerile , et näed , et pane 2 laksu , kui ta ütleb sulle , et ma olen praegu alles 3,5 , et ei ole veel 4 täis . Ärevuse RPS-skaala . jah , põhimõtteliselt jah , saab nagu sarnane , et kasutatakse individuaalses töös sportlasega , kasutatakse spordipsühholoogias hästi palju siukseid subjektiivseid skaalasid , et luua mingi vähemalt mingi sihuke noh , indiviidi kontekstis sihuke subjektiivne mingi mõõtmisvõimalus ja võrdlemisvõimalus . okei , aga kas nagu , kui me mõtleme seda ärevusskaalat , mis sa nagu ütlesid , kas on võimalik , et kui meil on nagu äärmused , eks ole , et üks äärmus on , et ma olen nii rahulik kui vähegi võimalik , et nagu põhimõtteliselt nagu apaatne mõnes mõttes , et see saab olla liiga halb ja tegelikult isegi huvitab rohkem nagu see teine äärmus , et kui üles kruttida , siis nagu meil ennast võimalik on , et selles mõttes , et okei , keegi paneb seal mitu kõrvakiilu , et sa oled juba nagu noh , nagu kas on võimalik , kas selle äärmus saabki olla mingisugune siis nagu psühhootiline episood või mida kõrgem , seda parem , sest et kui ma Koikiga rääkisin mõnda aega tagasi või ma ei mäleta , kas oli Georgiga , et kui ikkagi lõvi sind hakkab taga ajama , noh , siis on see sportlik sooritus ka nagu kõige parem nii-öelda . et kas me saame nagu liiga üles kruttida ka ennast , et see sooritus ikkagi on juba täiesti nagu null ? ei , muidugi ja nagu noh , seal on kuskilt on ikkagi
seal on nagu kuskil on mingisugune , tekib mingisugune näiteks lihasjäikus , mis ei võimalda , eks , sest me teame , on ju , et noh , tõmbud pingesse , on ju , ja näiteks , et aladel , kus on vaja mingisugust rohkem lõdvestunumat olekut , siis see ei tööta lihtsalt enam ja isegi kui me mõtleme nii-öelda nagu niisugusest jõuplahvatusalast nagu näiteks sprindist , siis üks nagu hüpotees on see , et see on see põhjus või see on , et näiteks see ärevuse erutuse tase võib olla üks faktoreid , miks sportlased saavad lihasrebendi nagu võistlustel just , sest see ärevus on üks faktoreid , mis siis mõjutab seda lihase nagu niisugust baaspinget selliseks , et ta siis soorituse ajal nagu kõvasti pingutades katki läheb , et ei ole seda head lõtvust , mis nagu sprindis on hästi oluline , eks ju , et see . Valutaju on tõenäoliselt ka , siis ta nagu mõnes mõttes summutab selle valutaju ka ära. Sa põhimõtteliselt see on siis, me tahame nagu selle kõrvakiiluga nagu kunstlikult esile kutsuda selle fight ja flight reaktsiooni põhimõtteliselt siis või? No, võib niiviisi öelda jah, et aga noh, see jõutõstmine on lihtsalt hea näide sellest alast, kus see siuke tähelepanu fookus on nagu hästi, peabki olema hästi väike, eks, et ma keskendun ainult ise endale sellele kangile on ju ja samas selle soorituse peenmotoorne aspekt on nagu hästi noh, väike võrreldes mõnede teiste spordialadega vähemalt ja pluss siis nagu pingutus peab olema maksimaalne. Kui me räägime juba näiteks mingisugusest nagu kuulitõukest või kettaheitest, eks ju, siis seal on nagu juba see siuke, noh, natukene vähem ma arvan seda, et seal ei ole, ei saa öelda, et nüüd kui kogu aur läheb lihtsalt sellele nagu purakale on ju, et siis nüüd kindlasti tuleb maailma rekord, eks ju. Ja kui me hakkame rääkima näiteks pallimängudest, siis noh, nagu kõvemini palli löömine ei taga alati paremat sooritust, eks ju. Plus veel, mida me teame ärevusest on see, et kas või sõna otsese mõttes visuaalse tähelepanuga ärevus paneb meile silmaklapid pähe, eks ju. See on see sama, on ju, et kui on vaja joosta kas kellelegi järgi või kellegi eest ära, on ju, siis see tähelepanu koondub meil otse ette, on ju. Aga kui ma nagu korvpallis või jalgpallis näen ainult enda otse ette, siis noh, mulle sõidetakse külje pealt sisse, nii et ma ei pane seda tähelegi, eks ju. Et see võib nagu mõjutada hoopis, noh, see on väga nagu kontekstuaalne, väga spordialast sõltuv. Ja teisipidi me võime võtta midagi siukest, kus on näiteks, noh, võtame näiteks ujumise, eks ju, kus on nagu siuke tehnika ja rütm on hästi tähtis ja need tingimused on just hästi konstantsed, eks ju, et bassein on alati ühepikkune ja veetakistus on laias laastus alati samasugune ja et seal on nagu spordialast sõltuvalt, kui me räägime soorituspsühholoogiast, et spordipsühholoogia kontekstis nagu see nii-öelda tippspordi soorituse psühholoogia ei ole sugugi ainus asi, millega me tegeleme, et me võime rääkida ka ingliskeeles räägitakse tegelikult, et on nagu sport and exercise psychology, et noh, exercise on see, millele eesti keeles head tõlget ei ole, eks ju, või me võiks öelda siis nagu spordi ja treeningu psühholoogia või midagi sellist, et see kogu see treening motivatsioon ka näiteks harrastajate või laste kontekstis, see on ka valdkond, millega tegeletakse just kui spordi psühholoogias ja noh, et tegelikult ju nagu tippsportlased, noh, see on samamoodi nagu füsioterapeutidele ja ka personaaltreeneritele, et noh, tippsportlased, kellega tegeleda on nagu väga-väga väike osa nende tööpõllust tegelikult ju. Aga kui sa rääkst nende silmaklappidest, eks ole, et siis nagu, noh, kõrval on nagu silmaklapid, eks ole, just kui see on nagu see hobuste näide vist, eks ole, kas see on see umbes see mudel, et see kitsas väline, kitsas sisemine, mäletan, mulle on kunagi seda õpetatud spordipsühholoogia. Ja, no, see on lihtsalt, see on see, et kus see tähelepanu fookus. Aga see on lihtsalt see, ühesõnaga siis, jah? Jah, no see on nagu siuke kontseptsioon, et nende teooriatega on alati nagu see, et kui me räägime siukest spordipsühholoogia alastest nagu teooriatest või mudelitest, on see, et ja see on ka üks nagu siukseid hädasid, kui me tahame nagu nii-öelda teaduslikku spordipsühholoogiat tuua rakendusliku konteksti, on see, et need mudelid, noh, et ongi nagu parima lihul lihtsalt mingi kirjeldav mudel, eks, et mõnes mõttes ka, et kui me räägime sellest tähelepanu fookuse teooriast, et noh, seal on see klassikaline on see, et okei, et me räägime korvpallist, seal on nagu lai väline on ju, räägime jõudustmisest, seal on nagu noh, võime öelda, et kitsas sisemine on ju, seal mingisuguse noole mängu puhul, eks ju, kitsas väline ja male puhul näiteks lai sisemine. Mis me sellega peale hakkame? Selle teadmisega, eks, et see on siuke kontseptsioon on ju, aga kuidas me selle praktikasse paneme või mida see meile ütleb nüüd? Saad võib-olla teadusartikleid lihtsalt nelja erinevasse kasti kuidagi kategoriseerida või kui mingi spetsiifiline. Jah, et just, et see ongi nagu üks asi on, et noh, see on nagu psühholoogias üldiselt ja me saame selle siduda nüüd selle nagu eelmise või just kui üldisema psühholoogia teemaga, et üks asi on nagu teaduslik pool selles mõttes, et
et kui me loome mingisuguseid kirjeldavaid mudeleid , mis meile ütlevad midagi näiteks mingisuguse populatsiooni kohta või inimeste kohta üldiselt , noh , et nagu kogu isiksuse psühholoogia näiteks , eks ju . ja me peame olema alati hästi ettevaatlikud , kui me neid mudeleid rakendame nüüd individuaalsele situatsioonile , individuaalsele mingisugusele sekkumisele , et see võib meile anda mingisuguse nagu kasuliku taustinformatsiooni , aga me ei tohiks kindlasti panna seda inimest nagu kuskile noh , nii-öelda nagu kasti ära , et nüüd me teame , et see inimene on selline või et nüüd me teame seda , et nagu noh , korvpallis on nüüd lai väline tähelepanu ja nüüd me nagu keskendume ainult sellele , eks ju , et kuidas ta seda platsi peaks tegema , et vot näiteks ma saan siin nagu kokku viia , et nüüd me teame , et korvpallis on lai väline tähelepanu ja selle tõttu me peame nüüd kõikide korvpallurite ärevust alandama , sellepärast et siis nad näevad platsi paremini . noh , me ei saa teha sellist järeldust , eks ju , sealt . Me peame aru saama , mis on selle konkreetse mängija nagu ütleme , eripärad , mismoodi ta ennast tunneb , mismoodi ta mõtleb . Selleks kahjuks või õnneks parim viis seda teada saada on , eks ju , noh , üks viis on teda vaadelda , on ju , ja luua mingeid enda hüpoteesid , teine viis on temaga rääkida nendest asjadest , et rääkimine ja keel võivad olla väga ebaefektiivsed kommunikatsioonivahendid , aga see on parim , mis meil on . Mind huvitab see asi ka , et ma olen nagu kuulnud , et kas suure viisiku teooria siis , eks ole , kas see on nii-öelda psühholoogide poolt konsensuslikult kasutusel mudel , et inimesi nii-öelda siis iseloomustada . Kas su keskmine kuulaja teab , mis on suure viisiku teooria ? ma korraks segan , et võib-olla siis lihtsalt , et käia see lahti , et noh , et nagu inimtüüpe saab olla nagu viis erinevat , eks ole , et meil on siis nii-öelda , meil on avatus kogemusele . Kui aldis inimene on kogemus , nii mõnigi inimene võib-olla saab ennast siin praegu kuulates diagnoosima hakata , et avatus kogemusele , kui avatud inimene on uuele kogemusele , meelekindlus on siis nii-öelda , kas meelekindlus on siis see conscientiousness või ? jah , no mulle meeldib selle kohta öelda , et võimekus teha ebameeldivaid asju . okei , kui palju sa kannatad , ühesõnaga ? ja et kui palju sa oled nagu võimeline kannatama ja püsima mingi asja juures , kui seal ei ole nagu kohest positiivset tagasisidet . Siis meil on ekstravertsus , noh , sellest ma arvan , saame kõik aru , on koostöövalmidus . nii , okei okay. . et ma tahtsin öelda , et ekstravertsuses tihtipeale inimesed nagu mõtlevad seda natukene võib-olla liiga kitsalt , et see , kui palju sõpru inimesel on ja kui palju tal suhelda meeldib , on ainult üks ekstravertsuse aspekt . Et tegelikult hästi oluline nagu ekstravertsuse juures on ka lihtsalt see , et pigem see positiivne emotsionaalsus , et kui palju inimene nagu on valmis kogema erinevates situatsioonides positiivseid emotsioone või kui nagu positiivsena ta , ütleme , et kui positiivsena ta tajub stimulatsiooni ka kõige nagu abstraktsemas mõttes . Et lihtsalt sellest tulenevalt , kuna teised inimesed on intensiivne stimulatsioon , sellest tulenevalt ekstravertsed inimesed noh , ütleks , taluvad teisi inimesi mõnes mõttes paremini ja okay. ja vähem tõenäolisemalt näiteks mõtlevad selle peale , mida nüüd need kõik inimesed minust arvavad ja selle tõttu , sellest tulenevalt juhtub ka see , et tõenäolisemalt on nende suhtlusringkond laiem ja nad käivad rohkem teiste inimestega läbi , aga see ei ole nagu see algne tuum ilmtingimata . Ja oluline mainida , et kui me need kaks viisiku komponenti veel välja räägime , et siis tegelikult ma ütlesin ekstravertsus , see ei tähenda , et me mõõdame ainult ekstravertsust , vaid see on nii-öelda , tegemist on siis nii-öelda skaala või nagu nivooga , et teisel äärel on introvertsus selles suhtes . Et nad on kahe otsaga nii-öelda selles suhtes . Koostöövalmidus on siis nagu agreeableness või ? jah , inglise keeles on see agreeableness , eks ju , seal on ilusasti inglise keeles on ju see akronüüm nagu ocean , eks ju , et openness , conscientiousness , extraversion , agreeableness ja viimane on siis neuroticism . et ehk eesti keeles nagu neurootilisus . et ja nii-öelda see koostöövalmidus , ma ei tea , kas on üldse teada tõlget nagu agreeableness . Seal on ka see , et kui inimene on liiga koostööaldis , siis talle istutakse pähe . See on nagu eesti keeles on kasutatud terminit sotsiaalsus , mis võib-olla ei anna seda kõige paremini edasi , aga seda on nagu aga öeldud . näiteks järeleandlikkus . no see ka vist ei ole . see on , ütleme , see on selle kirjeldus või kuidas mulle meeldib seda kirjeldada , on see , et see agreeableness või sotsiaalsus või koostöövalmidus on see , et kuivõrd inimene väärtustab häid suhteid teistega üle mingisuguse enda agenda .
eks ju , mis on nagu see , et kui kompromissivalmis ta nii-öelda on . Ja see peab olema , see peab olema ka nii-öelda tasakaalus , et sa ei tohi , kui sa nagu oled liiga koostöö valmis või liiga järeleandlik , et noh , siis sul istutakse pähe , sind hakatakse ära kasutama , paratamatult selliseid inimesi elu jooksul nagu kohatakse , kes on võimelised nagu seda tegema , kes oskavad sind enda lugeda , et nad nagu istuvad sulle pähe , kasutavad sind ära . ja samas nii-öelda sa ei taha teises äärmuses olla , sa ei taha olla see mitte koostöö valmis , eks ole , et kes millegagi nõus ei ole , muudkui jonnib kogu aeg , et siis ei taha keegi sinuga mängida põhimõtteliselt enam ühel hetkel  jah , aga noh , see on alati niiviisi , et mis on nüüd nagu selle suure viisikusiku alus , on see , et idee poolest inimesed peaks jaotuma mööda kellukakõverat , eks ju , et meil on nagu kõige rohkem mingeid keskmisi inimesi või noh , see ütleme , see teooria ongi sellest tuletatud , et see ongi loodud niiviisi , et see inimeste keskmine ongi võetud selleks keskmiseks ja siis arvutatakse nagu neid , seda skaalat arvutatakse nende suhtes , et see ei ole mingisugune absoluutne skaala samas tähenduses , nagu meil on mõõdulint , eks ju  et et meil ei ole , et ühesõnaga , need on skaalad ilma absoluutse nullita . et vaid seal ongi nüüd võetud selle järgi , et me vaatame , milline hunnik inimesi on sellel omadusel ja siis me ütleme , et nii , see keskmine nüüd on keskmine ja me hakkame ülejäänud inimesi arvutama selle keskmise suhtes . Igal inimesel on nagu mingid settingud paigas , et igal inimesel on oma suure viisiku nagu preset ja... . ja mind huvitab see asi ka , et viimane on nüüd siin nii-öelda neurootilisus . Minu arust see neurootilisus on nagu kõige huvitavam , et see on justkui selline , et kui palju siis inimene või mitte , et kui palju ta kogeb negatiivset emotsiooni , vaid kui raskesti ta siis nagu negatiivset emotsiooni kogeb . nojah , see on nagu siis justkui selle ekstravertsuse vastand , aga mitte selles tähenduses , et ekstravertsuse puudumine , sest mis on suure viisiku nagu selle teooria või see idee , et kui me räägime teooriast , kus on mitu isiksuse omadust , siis sellel mitmel isiksuse omadusel on mõte ainult siis , kui nad on üksteisest sõltumatud omadused , eks ju , et kui nad oleks alati kuidagi omavahelises sõltuvuses , siis me võiks seda nimetada üheks omaduseks või nad nii-öelda kaks tükki kokku panna . Seal küll on teatav seos , nagu ütleme , see on nii-öelda , kui vaadata neid omavahelisi seoseid , siis inimesed , kellel on kõrgem ekstravertsus , neil kipub olema ka teatud määral või natukene tõenäolisemalt madalam neurootilisus ja vastupidi . aga see seos või korrelatsioon on kuskil , kui ma õigesti mäletan , 0,3 , 0,4 kuskil selles suurusjärgus . Et ühesõnaga võib olla inimesi , kes on väga ekstravertsed ja väga neurootilised või võib ka olla inimesi , kes on väga madala ekstravertsusega ja väga madala neurootilisusega , eks ju . Inimene , kes on väga kõrge ekstravertsusega ja väga kõrge neurootilisusega , on inimene , kellel on üldse igasuguseid emotsioone väga palju . Kes elab neid ja kogeb neid ja tajub neid nagu nii heas kui halvas , eks ju . ja vastupidi , kellel on mõlemad madalad , see on siis inimene , kes on noh , niisugune hästi rahulik ja stabiilne kogu aeg . et ei tunne väga niisugust emotsionaalset kõikumist ja mis iganes suhtes need kaks skaalat siis võivad veel omavahel olla , eks ju . aga kuidas sellega on , et kas needsamad , need nii-öelda viis nupukest , eks ole , mis igal inimesel on krutitud omamoodi , kas see nagu saab olla nagu , kas ta nagu fikseeritud inimese eluaja jooksul või näiteks inimesel võib avalduda või neurootilisuse omadus nagu suureneda , kui ta nagu terve elu kogeb ainult väga negatiivseid aspekte ? Kui ma ei eksi ja see on nagu see , et ma ei ole isiksuse psühholoogiast nagu viimased 10 aastat väga sees olnud , eks ju . Et pigem kipub olema vist niiviisi , et ma mäletan , kui need seosed veel kehtivad , siis ma mäletan , et inimesed vananedes kipuvad pigem minema vähem neurootiliseks keskmiselt ja niisugune klassikaline , et avatud kogemusele kipub vähenema ajas , eks ju , et mis on nagu niisugune tundub nagu niisugune loogiline või tundub , et kui me vaatame maailma , siis jah , nagu noh , et noored inimesed on nagu rohkem avatud kõigele ja seal vanemas eas nagu juba on see , et oh, mis see imelik noorte värk on , et mina ei taha sellest mingit osa saada , eks ju . Et võimalik , et seal on veel muid seoseid , aga see on keeruline küsimus selles mõttes , et ja nüüd me räägime jälle sellest , et me ei saa nagu lüüa nüüd nagu mingit ühte kindlat inimest nüüd nagu justkui selle isiksuse nagu puuga ja mis on nagu ka minu sihuke , ütleme , olles ettevõttes , siis see on nagu sihuke koht , kus tuleb nagu müüte murda kogu aeg ja kus nagu selline tavapsühholoogia näib olevat nagu teise suunda . et tegelikult meil ei ole nagu
töösoorituse ja töökoha suhtes ei ole nagu väga head sihukest ennustavat jõudu nendel isiksuse omadustel . Rääkimata mingist Myers-Briggsist , eks ju , mida siiamaani veel mõnes kohas tehakse või millest tuletatud teste tehakse . see on siis see isiksuse teooria , kus sa teed testi ja saad vastuseks mingi neljatähelise kombinatsiooni , on ju , et kas sa oled mingi INTJ või mis iganes , nagu mõned kuulajad kindlasti on kunagi teinud . noh , mis on täiesti sihuke , noh , ütleme ebateaduslik ja metodoloogiliselt nagu vigane test ja nagu tegelikult suhteliselt kasutamatu teooria , aga see räägib hea loo , see räägib inimese kohta hea loo . et suure viisikuga on ka nagu see lugu , et tegelikult noh , kindlasti ei peaks kasutama isiksuse testi värbamisel , arvan mina . et nagu me ei saa öelda , et me nüüd isiksuse testis saame mingisuguse sihukese asja , et võib-olla kui meil on juba mingisugune nagu kokkutöötav tiim , et siis võib-olla see annab mingit lisaväärtust , et me nagu teame , millised tendentsid kellelgi on ja me saame nendest rääkida . ja nüüd me jõuame sinna , mis sa küsisid , et kas inimene võib elu jooksul muutuda . et noh , nagu nii-öelda testiga mõõdetult see teooria on , eks ju , piisavalt vana , et on saanud inimesi elukaare jooksul muuta , ütleb , et väga palju need omadused ei muutu , eks ju , natukene need suunad on , mis ma ütlesin , aga et väga palju ei muutu . aga teisest küljest , kui me võtame näiteks inimene , kellel on raske , kes kuskil justkui tundub neurootilisena , ta tunneb ennast nagu , tunneb negatiivseid emotsioone ja ta käib psühholoogi juures ja ta töötab iseendaga ja ta õpib oma elu kujundama teistmoodi ja ta õpib enda negatiivseid mõttemustreid ära tundma ja nendesse teistmoodi suhtuma . võib-olla teeb mingisugust , noh , sihukest eneseteraapia praktikat lõpuks , mis tal aitab endaga paremini toime tulla , siis testist me näeme , et ta neurootilisus väga ei ole muutunud , aga justkui selle inimese elukvaliteet on paranenud ja see , kuidas ta käitub , on ka muutunud . et mis see isiksuse omadus siis nagu on või eks , et siin nagu see keskkond ja inimese oma lugu ja eluoskused mängivad hästi suurt rolli . et psühholoogiline fenotüüp . jah , et ja see on niisugune koht , kus noh , mõtlen , ma ei tahaks kõneleda nagu mingisuguselt eksperdi positsioonilt , sest ma sellest nii-öelda nagu päris isiksuse psühholoogiast ja teadusest olen juba nagu noh , üle 10 aasta üsna eemal . Okei, aga töö saab olla ka stressirikas keskkond kahtlemata . Kas need , kes coach imist vajavad näiteks sinu poolt , kas nendel saab näiteks neurootilisus domineerida ? Ei noh , see võib niiviisi olla , see võib niiviisi olla , aga noh , see ongi see , et ma arvan , et minu poolt nüüd nendele isiksuse teste ette visata ei annaks mulle mingit olulist lisainformatsiooni . et mul võib olla nagu mingisugune hüpotees tekkida , et kui ma selle inimesega räägin ja ma tõesti kuulen , et ta on nagu terve elu olnud sihuke , et noh , küsin näiteks , et kuidas sa enda keskkooli mäletad , et kas oli ka nagu sihuke , tundsid , et kogu aeg on kuidagi teiste surve , aga isegi siis ma pigem lähtun nagu sellest , et millised need käitumismustrid olid , et kui seal on mingi sotsiaalärevuse komponent , eks ju , tuli võib-olla mingi kiusamine , ei julenud klassi ees esineda , eks ju , et siis ma lähtun pigem sellest , et jah , et sellel inimesel on nagu sotsiaalärevusega raske ja vaatan , kuidas see sotsiaalärevus mõjutab teda praegu , et näiteks et ta noh , kiusatus , eks ju , Zoomi koosolekul kohe video kinni keerata ja mitte midagi öelda , kuigi tegelikult nagu teab , et nagu töö positsioon nõuaks nagu seda , et räägib mingis asjas kaasa ja ta ise siis kannatab selle all , et tegelikult ma nagu tahaks ka rääkida kaasa , mul on head mõtted , aga ma nagu tunnen ennast ebamugavalt . noh , et siis ma pigem nagu üritan teda coach ida tegema asju , mis aitaks tal selle asjaga nagu hakkama saada . mitte ma ei mõtle nüüd selle peale , et milline ta isiksus on ja kuidas ma teda muudan või ei muuda või kuidas ta muutub või ei muutu , et küsimus on ikkagi pigem nagu pigem nagu mingites strateegiates ja toimetuleku strateegiates ja kuidas see inimene nagu asjadest praegu mõtleb , et . et jah , et see on sihuke , see psühholoogia on sihuke keeruline värk , et . on jah . Aga noh , siin ongi see , et noh , ma ei tea , palju ta spordipsühholoogia nüüd alla läheb , aga selline body image ja värk ja nüüd siin saab kaks teemat nagu kokku panna , et sina oled , mäletan kunagi tegid ka postitused , kehad , eks ole , trenn , inimesed teevad palju trenni , üritavad , kas see on nagu korrektne , et inimesed üritavad trenni tehes taga ajada hüpermaskuliinsust ja sellist hüperfeminiinsust ja kuidagi oma siis nii-öelda sellist seksuaalset kapitali justkui nagu kasvatada ,
et üksteise suhtes nagu ihaldusväärne olla, läbi selle edu saavutada ja noh, see haakub otseselt nagu selle sama nagu kehakuvandi häirega, et meestel bigoreksiad ja naistel, ma ei tea, seal anoreksiad või siis nii sama kehakuvandi häired, noh, treenitakse üle, noh, seda ma olen ise ka natuke uurinud veidi rohkem, nii-öelda, et milline see sõltuvislik käitumine treeni poole pealt saab olla, et mida sa nagu arvad sellest, et sellised kõrvale kalded nagu treening käitumises ja mis nagu seda ajendab, et anna oma kommentaar nagu sellele. Ma arvan, et see on väga mitme faktoriline nagu teema, eks ju, sest me ei saa rääkida. See on teine kahetunnine podcast põhimõtteliselt. Jah, täpselt, et me ei saa rääkida ainult nagu ka sellest siuksest nagu hüperfeminiinsusest ja hüpermaskuliinsusest, sest me näeme tegelikult, et mida peetakse nagu naiselikuks ja mehelikuks keha kuju suhtes, see on ju kultuuris muutunud, et kui me vaatame, et selles mõttes lihased, eks ju, lihased oli siuke talupoega tark on ju, et kui me läheme 150 aastat tagasi, siis nagu teatud ühiskonna kihtides see, kui sa olid siuke valge treenimatu ja pehme, oli see võibolla hoopis ka atraktiivne, eks ju, ja kui me läheme päris tagasi Willendorfi Veenuse juurde on ju, siis noh, et see on nagu kultuuri poolt hästi mõjutatud ja tegelikult on ju näha isegi seda, et las ma nagu võtan selle kokku, et seda on isegi näha nagu ma arvan juba sinu vanuse puhul, et kui sa mõtled selle peale, siis selgelt näiteks ütleme siis nii-öelda Euroopa või kui me räägime nagu ütleme Euroopa ja ka Ameerika kontekstis laiemalt, et näiteks selline nagu ütleme siis tähelepanu naiste puhul nagu treenitud tagumikule on midagi, mida 90-ndatel veel ei olnud. 90-ndatel oli see, eks, et 90-ndatel oli meil Pamela Anderson ja Baywatch on ju, kus see tähelepanu oli tõmmatud kõrgemale, eks ju, siis nagu tagumikud oli teise järguline asi, eks, et me näeme ka suhteliselt lühikese aja jooksul tegelikult seda ja seda muutust ja selles suhtes võibolla nagu mingisugune teatud nagu kehakuvand on läinud ka võibolla mõnes mõttes pisut tervislikumaks või et ikkagi siuke 90-ndate nagu siuke üli kõhna ja nagu selline modellide, kui mõelda seal nagu ka tippmodellide peale Kate Moss või kas või Carmen Gass, eks ju, mis annab nagu, ma arvan, keskmisele naisele on nagu väga halb eeskuju ja nagu on ju teada ka, et või ma ei kommenteeri siin nüüd konkreetseid modelle, aga modellindus on nagu väga õudne ala, eks ju, väga, väga õudsete nõudmistega ja see, kuidas mingites ringkondades nagu neid koheldakse või koheldi, et loodetavasti see asi on liikumas paremuse poole. Et tegelikult see ideaalsus ja kehakuju, nagu milline on just kui see ihaldatud kehakuju, mille poole pöörduda, see muutub tegelikult päris kiiresti. Me ise ei pane seda tähele. Ja seetõttu ma arvan, on nagu natukene siuke ennatlik minna sellesse, et see on nüüd mingi see, et me rõhutame nüüd mingisugust nagu teatud nagu jooni või ja kui me vaatame objektiivselt ka, et nagu keskmiselt küsida naiste käest, et siis pigem see siuke ihaldatud nagu ihaldatud või atraktiivseks peetav kehakuju on ju tegelikult pigem siuke heas vormis Justin Bieber või siuke keskmine nagu jalgpall, ütleme. Mitte Ott Kiivikas või Marek Kalmus, eks ju. Et seal on, et see on siuke palju keerulisem nagu issue, et pigem ja kui me räägime ka bodybuildingust, eks ju, siis huvitaval kombel nagu just nagu meeste bodybuildingust, siis võibolla see signaleerimine on hoopis nagu, et võibolla see on seda pidi, et see on hoopis nagu meestele, sest enamik inimesi, kes vaatavad kulturismi, on ju tegelikult mehed. Nagu enamik inimesi, kes vaatavad meeste kulturismi ja huvituvad meeste kulturismist, on mehed. Et kas see, seal muidugi sinu poole pealt võiks nüüd sisse tuua selle, et võibolla see ongi siis nagu maskuliinsuse signaleerimine nagu teistele meestele, mis on nagu mingisuguse, kui me, jah, ma tõmban vahepeal sellele joone alla, et kas sa tahad ise midagi suunata või vahel. Ma tahasin kohe sulle mitte vastu vaielda, aga
enne veel, kui ma selle vastu vaidlemise kaardi välja tõmban, et see oli huvitav point, mis sa tegid, et jõuda, et see nagu maskuliinsuse signaliseerimine teistele meestele, et kas me ei saaks näiteks paraleeli siin tuua, et kui mehed putitavad näiteks garaasis autot, et vaata minu pilli ja vaata minu pilli, mul on see sport sumpsal, mul on see sport sumps, oo väge, et nagu auto putitajate sumpteks ole, siis seal on nagu paraleel, et tood vaata minu piits, oo väge, piits mees, tahaks ka sellist piitsa endale saada või midagi sellist. Aga korraks sellele, et kui sa rääkisid endast sellest kehakuvandist, et nii-öelda, ma ei tea, seal mingi renessansi korpulentsed prouad või midagi sellist, olid nii-öelda mingi keha ideaal ja mingi see Veenus on ka paks kujuk, oli kunagi mingi ideaal. Willendorfi Veenus on see. Just, aga sellega nüüd see, et mina alati olen mõelnud seda, et see on kuidagi, kas nagu seksuaalsusega seotud see kehakuvand ka, et sa rääksid Pamela näiteks nendest tissidest, eks ole, et okei, Pamelal oli tissid, kõik olid seal, tähelepanu seal, mingil põhjusel see tähelepanu oli seal, et nüüd on nagu tagumik juurde tulnud, kas võib olla niimoodi, et nagu see kehakuvand nagu on nii-öelda, et üks haaval tulevad need sekundaarsed sugutunnused esile, siis et nii-öelda, et no, algus olid naistele rinnad, eks ole, nüüd on naised avastanud, et tagumikku saab ka taha treenida, siis noh, meestele meeldib, siis avastatakse seda, et noh, tegelikult suured uuled on ka ägedad, tegelikult seal, ma ei tea, vägevad kulmud on ka ägedad, tegelikult kui ma panen päris palju pikendusi juustesse, see on veel ägedam, et need sekundaarsed nagu sugutunnuseid väga palju rõhutatakse. Ja sama näiteks meeste puhul ka, et noh, ikkagi kui mu õlg on lai ja väga huvitav asi, mis viimasel ajal, kui sa vaatad YouTube'i ka meeste kehakuvandite poolt, on meeste juukse kasv ja juukse piir, et kui palju mehi tegelikult mõjutab see, kui juukse piir hakkab taanduma ja kui nagu, mitte nagu paaniliselt, aga kui palju nii-öelda mehed siis nagu võtavad ette, et oma juukse piiri taastada erinevate hormoonpreparaatidega, aga ka nahalahustega ka, et nii-öelda, et see on ka nende jaoks väga selline tugev asi, et mida sa arvad sellest, et nagu nii-öelda sekundaarsete sootunnuste nagu rõhutamine on see, mis nagu kehakuvandit võib nagu dikteerida? Aga ma ütleks, et sa nagu natukene võib-olla tulistasid enda argumendile jalga läbi selle, et tuues sisse nagu naiste puhul juukse pikendused ja meeste puhul juukse piiri. No võtame juukse piiri välja ole. Praegu. See, ja, see ju okay. Nagu, et kõik, mis puudutab juukseid, ei ole, see on ju puhtalt kultuuriline. Ainult, et millist nagu juukse pikkust või see, kas nagu kiilastaja on okei või ei ole, see on 100% kultuuriline, mida nii-öelda siis inimesed peavad ilusaks ja atraktiivseks ja ka mehelikuks ja naiselikuks, sest enne protestantliku revolutsiooni olid meestel pikad juuksed väga teema, eks ju. No, ma ei tea, jah. Aga selles suhtes, no okei, ma võtan omaks selle, et ma nii-öelda võisin jalga tulistada, aga samas ma võtan ütlen ka seda, et võib-olla selle juukse peale väga pikalt ei saa rõhutada ja tegelikult nii-öelda ma olen nõus sinuga, et tegelikult kiilaspäisus on sekundaarse siis nagu mees sootunnuse rõhutamine sellepärast, et nii-öelda kõrge testosterooni tase nii-öelda on seotud ka nii-öelda juuste välja langemisega, et siin on nagu point olemas, aga endiselt, no okei. Mõni mees võib olla siis oma juukse piiri suhtes nagu selline väga selline self-aware, eks ole, aga endiselt lai õlksus, kitsas talje naistel puusa vöökoha omavaheline suhe, noh, rinnasuurus ka, et selles mõttes, kui sa mõtled selle peale, et kui on rinnakas naine, tal on keskkoht peenike, mis tähendab, et pole palju rasva keskkoha ümber koondunud, mis tõttu see näitab mõnes mõttes võib-olla ka tema nii-öelda elustiili, et see näitab just, et ta on nagu hormonaalselt siis nii-öelda väga võimeline sulle andma tugeva terve järglase. Ja mehe puhul samamoodi, et kui ikkagi mehel on testosterooni tase kõrge, ta on viljakas, tal on lai õlg, tal on tugev muskulatuur, ta on võimeline sind ka kaitsma nii-öelda väliste ohtude eest ja nii-öelda siis sinu seda järglast nii-öelda mõnes mõttes kaitsma, et väga treenitud inimesed just kui esindaksid sellised kehatüüpe, et kas ei ole nagu alateadlik instinkt, et nagu ma tahan sellist tugevat treenitud terve eluviisiga inimest nii-öelda. Et seal võib see komponent olla, aga siin nagu alati kui ütleme, et see on nagu see valdkondane evolutsiooni psühholoogia, eks ju, mis nagu teaduse nagu öelda, et mis asi on evolutsiooni psühholoogia, et see on siis see, kus vaadeldakse psühholoogilisi fenomene, näiteks partneri valik on ju, mis on nagu selle mõttes bioloogilise, et partneri valik algab mingitest psühholoogilistest protsessidest on ju, et me kuidagi otsustame või mõtleme ja siis me see paneme meid käituma teatud viisil, et mõeldakse siis seda, et kuidas meie evolutsiooniline minevik on mõjutanud meie psühholoogilise protsesse. Ja mis on nagu evolutsiooni psühholoogia, kui ütleme siis psühholoogia haru sihuke nagu raske koht on see, et erinevalt nagu
noh , ma ei tea , et ühesõnaga meil ei ole fossiile , meil ei ole psüühikast fossiile , eks ju , et mis võimaldaks vaadata , et kuidas need asjad meemid on . ja et ei ole võimalik vaadata , kuidas asjad nagu päriselt 50 000 aastat tagasi näiteks olid . Kus me just , kui me tahaks uurida evolutsiooni , on ju , siis me ei räägi isegi 5000 aastast , on ju , et kus nagu võib-olla rohkem mingisuguseid kultuurilisi artefakte hakkab olema . ja seetõttu tuleb nagu selliste evolutsioonipsühholoogiliste hüpoteesidega , ma arvan , olla hästi ettevaatlik ja paraku on nagu see , et nii-öelda ka tõsisest evolutsioonipsühholoogiast jõuab nagu tavameediasse ja tavateadmisesse , noh , seks müüb , eks ju , et nagu sensatsioone , et kui sõnastada nagu mingi sihuke asi nagu näiteks see , kuidas sina ütled , et vot , et me tõmbame seal nüüd seda piiri , et sport üldse , et see on seotud siukse enda siis maskuliinsuse näitamisega näiteks . et seal on nagu hästi lihtne kukkuda sinna nagu sellesse kinnituskalda või noh , nagu confirmation bias auku , kus meile tundub , et mingi asi võiks olla nii . ja see on hea lugu , see on hea lugu , mida on nagu hea teistel rääkida ja huvitav ja kui teha sellest artikkel , siis inimesed klikivad ja loevad , sest see on hea lugu ja see on põnev , aga nagu väga tõenäoliselt on need asjad palju keerulisemad ja kasvõi nagu seesama koht , et ma kindlasti ei taha seda nagu eitada või ma ei taha eitada , et noh , fakt on see , et meie psüühikaprotsesse on kujundanud ka evolutsioon , eks ju , ja kuna nagu inimese paljunemine on nagu olemuselt seksuaalne , eks ju , meil on nagu see , et meil on nagu kahe sugupoolega liik , eks ju , siis paratamatult nagu seksuaalkäitumist ja kõiki neid protsesse ja kõike , mis sellega seondub , on mõjutanud meie evolutsiooniline minevik . aga seal on nagu lihtsalt praeguseks hetkeks , et seal on nii palju neid kihte peal , et nagu see ongi see , mis teeb inimestest inimesed , on kultuur , mis eristab nagu meid võib-olla mõnest teisest liigist ja seal on nagu seda kultuurkihti päris palju . et kasvõi kui me räägime sellest , et noh , nagu hea näide on need Kreeka kujud oma väikeste peenistega , eks ju , millest on räägitud ka , et see kultuur tollel hetkel oli see , et suurt peenist peeti siukse põhjendamatu , ütleme , rumaluse ja sellise madala enesekontrolli tunnuseks . eks ju , et justkui vaadata Kreeka kunsti on ju , siis saatürid ja mingisugused negatiivsed tegelased on kujutatud suurte peenistega , et need ideaalsed tegelased ja kangelased , et noh , kõik on neid Kreeka vaasimaale ja kujusid näinud , eks ju , et sihuke suhteliselt tagasihoidlik varustatus on ju . aga nagu mis näitab seda kultuuri mõju , sest kui mõelda nagu sellesse aega , väga lihtne oleks ehitada see lugu või noh , et ütleme siis niiviisi , et kui nendel kujudel oleks suured peenised , siis me tahaks praegu seda trummi , et noh , vaadake , kuidas seda maskuliinsust rõhutati ja et see on ikka oluline , et näidata , et on suur , eks ju . et aga see ei ole nii , eks ju , et oli ajastu , oli mitusada aastat , kus nagu kultuur justkui selle ideaali pööras ringi erinevatel põhjustel . ja teine asi ka see , et või noh , et see nagu kogu see juuste asi on ka nagu hea näide , et me ikkagi hindame ju teatud asja , teatud soenguid atraktiivseks ja teisi jälle mitte atraktiivseks ja inimestel on mingisugune maitse nii-öelda endal . aga see ei ole kuidagi nagu otseselt seotud , noh , et see ei ole seotud nagu otseselt mehelikkuse või kuidagi absoluutses kontekstis seotud mehelikkuse , naiselikkusega , vaid see on see , mis on hetkel nii-öelda kultuuriline kokkulepe ja see on ka kultuuriti erinev . on üks asi , mis on nagu kultuuri universaalselt nagu nii-öelda seksuaalselt väärtuslik või noh , need on nagu seotud asjad , et need on noorus ja tervis mm-hmm. . et ei ole kultuuri , kus nagu ei väärtustataks ilu ja nagu iluna ja seksuaalse nii-öelda nagu normina vähemalt , eks ju , et loomulikult seal on kõrvalekardeid , on ju , see oleks eraldi teema , on ju , mis absoluutselt ei ole minu valdkond , et seal on ka , on ju , maitseid ja asju , et kelle , et ja noh , hälbeid teisipidi , on ju . aga üldiselt kultuuri üleselt läbi ajaloo üleselt nii-öelda ka nagu , et ilus ja nagu seksuaalselt atraktiivne on nagu noorus ja tervis ja vastupidiselt ebaatraktiivne seksuaalses mõttes , eks ju , et vanainimesi võib küll kultuur väga väärtustada ja hinnata , aga nagu seksuaalses mõttes on siis nagu nii-öelda
vähem kirjeldatud või on siis nagu kõrge vanuse tunnused ja teistpidi siis nagu mingisuguse haiguse tunnused , eks ju , et nii-öelda kehaline mingi noh , düsmorfia või nagu kõik, mis võib kaasneda kuidagi nagu haigusega . No et muu on juba niisugune , muu , see on see kultuur kihtsal peal . see on vist suuresti sellest , noh , see on suuresti kultuuri enda jätkusuutlikkuse dikteerijaks ka , et nii-öelda , et väärtustatakse siis nii-öelda sellist nooruslikkust ja ilu ja nii-öelda seda . aga kui nagu rääkida sellest , kuidas ma ütlen , sa ütlesid ennem , et ma lähen nüüd mitu sammu tagasi , et seks müüb , eks , mida ma tahtsin ennem öelda , on see , et sa ütlesid , et need peenised olid väikesed , eks ole , et seal võis ka olla , antud kultuuris oligi võib-olla see , et noh , ma ei tea , et Vana-Kreeka kujud , eks ole , et tõenäoliselt tollal hetkel võis stoitsism olla väga väärtustatud elufilosoofia ja tänapäeval tegelikult me väga palju vist sellist stoitsismi säilmeid enam ei näe , et me oleme väga palju sellisesse hedonistlikku , nartsistlikku elukultuuri nagu ära äkki kadunud ja võib-olla siis nii-öelda hedonism mõnes mõttes võrdub suur peenis ka , ma ei kujuta ette , kas see võib niimoodi olla  ja aga jällegi , eks ju , sellel omakorda see siis justkui nagu näiteks seda , et sellel , et kultuuril iseenesest on suurem mõju kui meie bioloogilisel või evolutsioonilisel minevikul otseselt , eks ju , ja noh , nagu ei tasu unustada ka kõike seda , et noh , 50 000 aastat tagasi või meie nii-öelda esivanemad , eks ju , nemad tegelikult ju ei teatud nagu kuidas lapsed tulevad või nagu selles mõttes , et ja see on nagu kindlasti meie seksuaalkäitumist nii nagu liigina nagu mõjutanud , et kuidas noh , et seal on pigem see , et inimesed elasid väikestes karjades , eks ju , tõenäoliselt kasvatati järglased ühiselt nagu mingi ajani , et selline nagu ütleme , sihuke tõenäoliselt selline nagu ühe siis pigem nagu sihuke noh , patriarhaalne või nagu ühe mehe poolt nagu soov kontrollida mitmeid naisi , et see on pigem alles sihuke suhteliselt uus leiutis nagu seal põllumajanduse ja paikseks jäämisega nagu tulenev , kui hakkas üldse tekkima mingisugune võimalus ka koguda endale , et see , et üks inimene nagu kogub endale kuidagi mingit rohkem ressurssi ja siis suudab nagu justkui ka hoolitseda mingisuguse nagu näiteks suurema hulga naiste eest , eks ju . Et see on nagu suhteliselt hilisem asi , mis ilmselt noh , jällegi nagu evolutsioonilises ajaloos ei ole võib-olla nii palju tegelikult tooni andnud . mis puudutab seda hedonismi ja stoitsismi , ma korraks teen selle kõrvalepõike , et stoitsism on nagu kenasti elus ja me saame tõmmata sinna , et on tegelikult andnud väga palju mõjutust mõnedesse nagu tänapäevastesse psühhoteraapiatesse . Et tegelikult ka kogu , et küll ühest poolelt kogu nagu see mindfulness teema on nagu budismist ja zen-budismist saanud palju inspiratsiooni , aga teistpidi ikkagi väga otseselt Kreeka stoikutest ka , et Marcus Aureliust loetakse siiamaani väga hea meelega . no tal on oma Insta leht olemas , kus seal need tsitaadid on nii-öelda . Et ja kui kedagi teraapia poole pealt huvitab või see teema huvitab , et siis ma arvan , et võib-olla kõige tuntum on nagu acceptance and commitment therapy act on nagu see , mis on saanud võib-olla nagu kõige rohkem niisugust otsest mõjutust nagu sellest osast Vana-Kreeka filosoofiast . Okei , aga nüüd sa nüüd nii-öelda varem see seks müüs siin ja peenised olid ka ja stoitsism oli ka , et ja no kogu see reproduktsioon nüüd , et ja nüüd jõuame sinna juurde ka , et noh , räägime siis nii-öelda lapse juttu , isa juttu ka siia lõpetuseks , et nii-öelda , kas nagu no mul on alati mõeldud selle peale , et mis nagu elu mõte on , et hästi popp on küsida , et oh , mis on elu mõte , eks ole . mina leian seda , et nagu elul saab olla nagu elu mõte peab olema , millise läätse läbi sa seda vaatad , et kas sul on bioloogiline lääts , mille läbi sa elu mõtet vaatad või sul on nii-öelda siis mingisugune filosoofiline lääts või psühholoogiline lääts , ehk siis nii-öelda , et kui sa läbi bioloogilise läätse näiteks vaatad elu mõtet , no ilmselgelt lihtne , bioloogia , reproduktsioon , elu säilitada , kõik , see on võib-olla nii-öelda siis nagu inimkonnale ka omane . aga kui sa mõtled näiteks noh , kas ta on võib-olla psühholoogiline või filosoofiline vaatevinkel , on siis see , et nii-öelda , kui sa nii-öelda siis saad lapse nii-öelda , siis nii-öelda ta annab su elule justkui sellist tähendusrikkust juurde , selline meaningful termin võib-olla tuleb siia sisse . Et ja kindlasti nagu teistes sfäärides saab
olla nii-öelda kui läbi teiste nii-öelda läätsed ja vaatad elu, et seal saavad olla siis teistsugused tõlgendused. Aga need kaks on minu arust nagu sellised kõige olulisemad, et see psühholoogiline, filosoofiline on vist siiski veel olulisem. Et näiteks seleta praegu sina, et noh, sul on kolm last, eks ole, miks on sul kolm last, kas teise lapse saamine, kolmanda lapse saamine on siis nii-öelda sellist tähendusrikkus su elusse juurde toonud või kuidas nagu sina seda koged kolme lapse isana? No hästi individuaalne perspektiiv, eks, et ma ei arva, et selles asjas on kellelgi teisel õigust või võimalust kellelegi teisele päriselt nõu anda. Ja ma tahaks öelda seda, et võibolla iga filosoof ütleks tegelikult, et kõik nendest läätsedest on lõpeks filosoofilised, sest kui me võtame ka bioloogilise, nii-öelda selle bioloogilise läätse, et elu jätkamine on just kui elu enda mõte, siis see on ju ka tegelikult mingisugune filosoofiline vaatepunkt või see, et me nüüd just kui otsustame või mõtleme, et elu isenesest on väärtus. Noh, see on nagu mingisugune filosoofiline vaatepunkt, eks ju, et võiks ju ka võtta mingisuguse vaatepunkti, kus elu isenesest ei ole väärtus või et saaks ju nendest asjadest või et mingisugune muu asi on siis väärtus on ju. Seal on väga, väga lihtne põrkuda mingisuguste noh, sellest iseenda ebaloogilisuste vastu ja see on väga põnev ja väga keeruline ja nii keeruline, et see on ka põhjus, miks mina nagu süvitsi filosoofiasse ei ole veel läinud, võibolla kunagi hiljem. Et kas või näiteks see, et lihtne on ju mõelda sellest, et ilma ei peaks nagu kannatusi juurde tekitama või et kui me tekitame seda elu, aga see elu just kui kogu aeg nagu kannatab, on ju, siis tundub just kui nagu mõistlik, aga teisest küljest on võimalik siis just kui ära hinnata, et inimese elust võibolla suurem osa ongi mingisugune ebameeldivus ja kannatuseks ja siis võibolla peakski hoopis nagu selleks, et kannatusi vähendada, peaks liigina välja surema. Et lihtne on jõuda nagu mingisuguses sellisese punkti. Lihtsalt nagu mõtte näitena, mitte et ma ise seda vaatepunkti ilmtingimata jagaks, nagu mõtlesin, et korraks põikan enne, kui sa jätkad. Korraks põikene, sa saad kohe jätkata, sest et seda laste juttu, et sa ütlesid, et korraks, et see, et kus on kannatusi minimeerida, et lihtsalt, et on selline huvitav vaatepunkt olnud, et ma ei mäleta, kas see oli jälle mingi, ma ei tea, Dostojevski romaanist, aga et maailm, kus on võimalik, maailm, kus nii tugev kannatus ja tragöödia on võimalik, et näiteks, ma ei tea, süütu inimene piinatakse surnuks või midagi sellist, et sellist kui sellises maailmas on selline asi võimalik, siis sellist maailma ei tohiks üldse eksisteerida. Jah, no mis ongi asja? See, et, et see inimliigi nagu mõtekus üleüldse. Ja noh, hea lause on iselest see, et kui minna piisavalt laiale aja ja ruumiskaalale, siis on väga raske üldse mingit mõtet leida. Et võib ju küsida, et mis vahet on või mis see, mis mina nüüd teen täna või üldse isegi oma eluga, et mis vahet on seal sellel nagu näiteks miljoni aasta pärast. Või kui mõelda nagu ka ruumi kontekstis on ju noh, et okei, et lõppkokkuvõttes me oleme iga üks nagu üsna siuke pisike kott nagu kõdunevat liha, eks ju hiiglasikul kivil, mis sõidab läbi kosmose mingi mitukümmend tuhat kilometrit sekundis, eks ju. Aga väärtusta seda teekonda, mis sul on antud ja anna just võimalus ka oma järglasele seda sama kogeda, ütlen mina. Just, et nii viisi võib mõelda ja see on nagu selles mõttes, noh, mida ma ise nagu nõustajana alati mõtlen on see, et ma ei ürita kuidagi nagu suunata inimesteks ju enda mingisuguse mõtte või agentsuse leidmisel. Et ma võin pakkuda seda peegelduspinda, eks ju, ja see on alati väga vahva mulle, noh, see on võibolla üks nagu siksid minu enda jaoks nagu huvitavamaid asju mu töös või kui seda õnnestub nagu jälgida või kui on võimalik nagu mõnes mõttes nagu kõrvalt vaadata, et tänu mu tööle tekib mul võimalus kõrvalt vaadata, kuidas inimene enda jaoks jõuab mingisugusele uuele nagu kvaliteedile. Aga rääkides nüüd minust ja minu lastest, et loomulikult siin on omajagu kultuuri, omajagu bioloogiat, eks ju, et nagu selles suhtes, kui meie jaoks nagu lastest laste mitte saamine oleks olnud liiga lihtne, siis me ei oleks liigina praegu siin, eks ju. Et see on ka kujundanud nii-öelda seda kultuuri läbi aja ja nagu noh, see ongi mõnes mõttes, ma olen endast alati mõelnud kui inimesest, kes tahaks saada lapsi, mõnes mõttes ka nagu, et see just kui ongi nii nagu asjad peaks olema, aga see on selle tõttu, osalt kindlasti selle tõttu, et mul endal, noh, minu vanemad on siiamaani koos, eks ju, ma selles mõttes kasvasin nagu, noh, ütleme keskmises mõttes nagu suhteliselt, noh,
nagu ideaalses või selles tähenduses ka väga priviligeeritud peres , eks ju , et mul oli endal ka nagu vend , et ma nagu nägin või noh , on vend , et ma nägin seda nagu väikse lapsega nagu kasvamist kõrvalt . ta oli hästi tüütu muidugi , et meil on 6 aastat vanusevahet , et nagu ma esimesed aega nagu üldse eriti ei sallinud teda . aga jah , et nagu juba seal noh , noore täiskasvanuga no, 20-ndate alguses ma juba mõtlesin nagu seda , et noh , et kui peaks juhtuma , et näiteks ma , et minu partner peaks jääma rasedaks . Noh , nagu tolleaegne , et ilmselt siis ma ütleks , et noh , hea küll , eks ju , et kui sina ka nõus oled , siis kasvatame selle lapse üles , eks ju , et ma nagu alati mõtlesin endast kui inimesest , kes võiks saada lapsi . Oma noh , kui me olime abiellunud minu noh , siis abikaasaga , et kui me olime abiellunud juba , siis me nagu rääkisime lastest ja mõtlesime , et jaa , et see on nagu midagi , mida me tahaks teha , eks ju , ja siis see oligi nagu ühine otsus on ju , et esimene laps selles suhtes oli nagu noh , selgelt planeeritud . Ja seal oli ka , et noh , mind on ikkagi palju mõjutanud sihuke nagu kolme lapse ideaal või et kuidagi , et see 80-ndatest nagu , kust ma olen tulnud , on ju , seal oli ikkagi nagu hästi sihuke , et see kolm last oli sihuke hästi nagu ideaalne pere on ju , igalt poolt kirjandusest , filmidest on ju sihuke muster pere , ema , isa ja kolm last  ja mu abikaasal on üks õde , üks vend , tema oligi nagu kolme lapsega perest . ja temal oli nagu selline teatud mõttes noh , kooskasvamine oli kindlasti hästi nagu raske omal ajal ja lapsed ikka omavahel kaklevad ja niiviisi , aga ka nagu nende suhted praegu , et tegelikult see , kuidas tema oma venna õega läbi saab , on nagu hästi nagu tore . ja sealt oligi nagu selgelt sihuke nagu mudel ees , et me mõtlesime , et ühest küljest nagu noh , lastel koos kasvada oleks nagu tore ja see võib-olla annab mingit olulist nagu tagasisidet , millest mina ise , minu vend on 6 aastat noorem , et ma mõnes mõttes mul seda kogemust ei olnud , et ma jäin sellest nagu ilma , et mul ei olnud nagu niisugust omaealist või nagu sellist väikese vahega nagu noort venda õde . et meil oli aga nagu sihuke kolme lapse projekt . Sul oli isa selles suhtes , et ma arvan seda ka , et väga palju nagu tänapäeval ongi see , et nagu mehed , kes tahavad alustada nagu pere , peaksid väga hoolikalt nagu mõtlema selle üle ka , et kui tugevalt nad on võimelised nagu või tahavad nagu üldse nagu pühenduda sellele , sest et noh , mina vähemalt küll arvan , et tänapäeval on natuke liiga palju üksikemasi , noh , võib-olla ka üksikisasi , et tänapäeval liiga palju lapsi kasvab üles üksikvanemaga , mistõttu siis nii-öelda noh , toome näiteks , keegi kasvab üles ilma isata , tal puudub sellisel juhul selline meesfiguur , kelle järgi ennast joondada nii-öelda siis poisslapsel nii-öelda , et kuidas mees peaks käituma , tütarlapsel näiteks siis millist meest nii-öelda ta tulevikus peaks vaatama , et kui see roll on puudu , siis ongi see , et minnaksegi võib-olla halvale teele , et muututakse nagu antisotsiaalseks või ei taheta nagu siis kas norme järgida , et ongi , et noh , sul pole , oled isata kasvanud tütarlaps , noh , võtadki paha poisi endale peikaks ja saad kõrvetada ja jätkad seda nõiaringi põhimõtteliselt , sest et ka sinust võib üksikvanem saada . Ma arvan , et seal ei saa nagu võib , noh , seal on jällegi , see on jälle sihuke ülikeeruline teema ja me näeme tegelikult jah , nagu uuringutest , et hästi lihtne on ka esitada nagu seda datat nagu Ühendriikides , seda palju kogetud , et on ju , et seal on nagu teatud linnad , eks ju , kus on nagu see üksikvanemlus , just üksikemad on nagu hästi suur probleem , on ju , ja siis nende lapsed kipuvad ka minema kuritegelikule teele ja seal on nagu noh , nii-öelda datas on ka nagu see rassifaktor sees , eks ju  et hästi lihtne on vaadata seda nagu datat ja öelda , et see on niiviisi , aga teistpidi on siin nagu võrdlusmaterjal nagu hästi raske näiteks selle kohta ka , et noh , et nagu , et raske on nagu võrrelda neid peresid , et kust missugusel hetkel on nagu see või kes on keegi teine , kes seda isa figuuri saaks täita , et ma tahan lihtsalt öelda , et see teema ei ole nagu nii mustvalge , noh , mind kindlasti on mõjutanud see , et mul oli selles mõttes kahe vanemaga pere ja seal on juba hästi oluline nagu ressursi küsimus . et samas on mind hästi palju kasvatanud naised , ma veetsin hästi palju nagu aega enda vanavanaema ja vanaemadega . et noh , vanemad olid noored , nad lihtsalt õppisid veel palju ja nagu olid nagu pikalt , noh , ma olin pikalt nagu vanaema juures ja vanavanaema juures . et jah , et seal on nagu küsitav see ja kas näiteks , sest üksikvanemluse ja üksikemade puhul on selge küsimus on ka on ju see , et see on lihtsalt vähem ressurssi .
et see on lihtsalt vähem ressurssi lapsele , et on küsitav , et kas just , kas see peab olema ilmtingimata nagu isa figuur , on ju , et ja treener. üks ja, treener või noh , aga treener on ka , eks ju , et on mingi piiratud osa tunde , eks ju , et see , et kas näiteks piisab sellest , kui lapse kasvatamises osalevad näiteks , võtame siis selle näite , et osalevad kaks naist ja mis küll ongi , võib ka olla , et ema ja vanaema näiteks või siis nagu samasooline paar , eks ju , et kaks naist ja siis samas see laps sõltumata soost saab kuidagi muud moodi kokku puutuda ka sellega , et ta näeb , et on nagu normaalseid mehi olemas maailmas , eks ju , lapsena , kes siis ongi kas treener või keegi vanemate sõber või noh , nagu mis iganes . et seal nagu ei tasuks hüpata ennatlikult järeldustesse , sest noh , mis on näiteks üks dünaamika , mille peale ma ise olen mõelnud , on see , et kahe vanema puhul on alati võimalik nagu jagada omavahel seda , et kui üks vanem näiteks peab kehtestama piire ja olema nii-öelda kuri ja ütlema , et mingit asja ei saa , et siis hoolimata sellest , et teine vanem nagu noh , et ta ei astu nendest piiridest üle , aga teise vanema sülle on võimalik sellel hetkel minna lohutust otsima . eks ju , ja see on väga huvitav. Raske on , väga raske on ühe inimesena olla korraga see , kes seab piire ja samas , kes ka pakub tingimusteta armastust . see on huvitav point , mida sa praegu tõid , et see ressurss , et noh , paratamatult me ei saa üle ega ümber , et tänapäeval on väga palju nii-öelda konflikti ja inimestel on erinevad tõekspidamised nii-öelda samasooliste vanemate üle , eks ole . aga selle nagu vaatevinkli alt ma polegi seda nagu varem vaadanud , et nagu see nagu topeltressurss nagu vanemlik ressurss lapsele kasvamiseks , eks ole . aga samas võiks kohe siis öelda , et okei , aga miks mitte siis , kui on nagu kolm vanemat või neli vanemat , et siis nagu veel rohkem ressurssi , aga suure tõenäosusega seda sõltumata siis nii-öelda vanemate soost peaks olema seal ikkagi mingisugune selline kuidas ma ütlen siis , kahe inimese vaheline romantiline suhe , mille teki all see laps siis nagu on põhimõtteliselt kasvab . võib-olla , aga noh , sa kindlasti või ilmselt oled kuulnud väljendit takes a village to raise a child . Ei ole tegelikult , aga . eks ju , aga noh , ma olen , see on nagu sihuke lause , mida öeldakse , ma arvan , et see on väga õige . nagu see on nagu ausalt öeldes asi , mida mina vanemana noh , nagu jumala eest nagu kasvõi , et oleks mul rohkem tädisid , onusid . Paraku on meie perel niiviisi , et nagu meie mõlema vanemad elavad teises linnas , eks ju . nagu mul oleks väga palju kergem , kui oleks samas linnas vanavanem , kelle juurde saaks mõnikord lapse viia või kes saaks nagu lihtsalt niiviisi , et kasvõi et kui mõelda ka selle peale , et millist nagu survet paneb laps paari suhtele . kui vana sinu põngerjas on praeguseks juba aasta ? midagi . tema , no jah , ta on , oota ei , ta saab õige pea 2 aastat , ta saab, no, okay, saab aprillis saab 2 aastat , et nüüd on juba täitsa asjalik selles suhtes , et . no vot , aga nagu noh , et see paari suhte surve , et kui kasvõi see , et kui see laps on õhtul magama pandud , et sa saad helistada enda emale või isale või abikaasa saab helistada enda emale või isale , et kuule , et nagu jäi magama , tule 8 tunniks siia , me saame jalutama minna , eks ju , et noh , see on ka ressurss , eks ju , ja mida noh , ma ütlen , seda ei ole kunagi liiga vähe. See ei ole võimalik nagu selles mõttes , et proovida seda last kasvatada , kogu abi saab vastu võtta . siinkohal ma alati , mulle meeldib anda üleskutset , et kõikidele vallalistele lastetutele inimestele , kes tunnevad uudishimu laste kasvatamise vastu või selle peale , et näiteks paarid , et kui on paar , kes nagu mõtlevad selle peale , et kas nad tahaks last saada või ei tea või kuidas see on . Hakake kellegi enda lähedase sõbra väikse lapse nagu abistavateks inimesteks  nagu võtke , harjutage ennast selle lapsega just ja võimalikult nagu noorest east , eks ju , et käige külas , vaadake , milline see beebi on , vahetage ise mähkmeid , viige ta mõnikord jalutama . Te teete sellega , te saate ise selle kogemuse nagu , mis on väga oluline praktiline kogemus ka , et kui te otsustate lapse saada , pole paremat asja kui see , kui su oma laps sünnib ja sa tegelikult tead , kuidas mähkmete vahetamine juba käib . aga kuidas ikkagi võõra lapse mähkmete vahetamisega nüüd on ? No see on see , et kui sa sellega saad hakkama , siis saad enda lapsega ka väga no, siis ammugi jah , aga noh , et selles suhtes . jah , et selles suhtes , et see on nagu sihuke hea nagu lakmuspaber , et esiteks saate teha nagu enda sõbrad väga-väga õnnelikuks sellega , et natukene nende koormat aitate kanda ja teiseks saate seda kogemust , et mismoodi selle väikese lapsega päriselt on toimetada ja noh , mitte ainult ma ei räägi beebist , vaid ka seal nagu noh , kahene , kolmene , neljane , viiene , et kui on nagu sõprade vahel sellist usalduslikku suhet , siis olge kasvõi need nagu , olge need lahedad onud ja tädid , kellele võib tulla külla ja seal on teistsugused asjad ja saab teistsugust multikat vaadata ja saab kommi süüa võib-olla ja noh ,
et nagu see nii tugevalt kujundab neid selles mõttes, et ma olen alle hiljuti hakanud ka nagu aru saama, et noh, et kui palju nagu lapse, noh, kas ma ei tea, mis õige sõna on üleskasvamist, võib kujundada see, kuidas nagu täiskasvanu tema eest nagu käitub, et kui ta ikkagi tuleb sinu juurde, ütleb, et mängime, no, siis sa lähed ja mängid, sa ei ütle talle nagu ei selles suhtes või et noh, et sa võtad vedu või näiteks, kui näiteks ta kasutab, no mul on laps nagu õppinud ära sõna, näiteks üks esimese sõnu, mida ta üldse ütleb, on sõna koos. Et võtab käest kinni, ütleb koos ja klotside pool, eks ole. No, kui ta ikkagi sulle ütleb koos ja tahab klotside juurde sinuga minna, siis sa lähed temaga sinna klotside juurde, sest et siis sa just kui annad selle kinnistuse, et see sõna koos, tal on tähendus ja seda saab millegi jaoks kasutada. Kui ta ütleb sulle sõna koos, sul on poogen, sa ei tee tast välja, no siis see sõna kaotab nagu tema, see nagu, noh, saad aru, see mõjutab tema seda aru saama üldse. No mina olen kindlasti isana nagu failinud lõputu arv kordi, nagu eriti, mis puudutab esimest last, et sellel ajal nagu, noh, ma ei saa öelda, et ma ei oleks olnud valmis, aga see oli ikkagi nagu sõike, noh, ma olin ka mentaalselt kindlasti hästi, hästi nagu teises kohas iseendaga, et selles suhtes nagu, noh, jällegi ma ei saa, eks ju, AB testida on ju, ma ei saa öelda, milline mu eneseareng oleks siis, kui mul oleks olnud kolme lapse asemel kaks või üks või ei ühtegi, eks ju, aga kindlasti oli seal hetki, kui ma ei tulnud ise enda emotsioonidega toime ja sellest ma ei tea, kas sa oled lugenud või võibolla mõni kuulajatest on näinud, soovitan googeldada, kui ei ole lugenud, et ma, see oli millalgi peale, ma ei mäleta, kas kolmas laps oli juba sündinud või alles ootasime teda, aga ma kirjutasin müürilehte ühe artikli nagu enda sellest vaimse tervise raskustest seoses väikeste laste kasvatamise ja isaks olemisega. Et see on netis saadaval, et kui googeldada Jorgen Matsi ja müürileht, siis tuleb see välja. Paljudele inimestele meeldis see lugu, et kes veel ei ole lugenud. Sa ütlesid, et nagu su esimene laps oli nagu planeeritud. Et ja. Selles mõttes sa olid ikkagi noh, mingil määral mentaalselt valmis selles suhtes. Ja see oli ka nagu, noh, ma saan kasutada seda sama näidet, et ma ei oleks oodanud, et esimene aasta lapsega ja mina ei vanema puhkusele meie paaris, et mina olin nagu beebiga kodus. Ma ei oleks eluses arvanud, et see esimene aasta saab olema nii tore ja nii lihtne ja et see teine aasta saab olema nii raske. Okay. Siin ma nüüd kohe küsingi sinu käest, ma ei tea, sa võid sellele anda vastuse objektiivses mõistes, aga ka metafoorilises, et noh, üks laps versus kolm last, et kumb siis kaalub üle, et kas oksüdotsiin või kortisool? see hormoonide asi on ka selline asi, mis mul alati nagu... Kui ma kuskil näen, keegi hakkab peale rääkima sellest, kuidas ta käis serotoniini saamas või nagu, et mul on nüüd dopamiini vaja või midagi sellist. Aga see ei olnud ju sõna otseses mõttes mõeldud, et see on ikkagi... Jaa, ma tean. No see on nagu metafoor, aga see nagu juhtub sellest asjade. Noh, mul on eraldi huvi nagu keele vastu ja ma arvan, et me peaks proovima kasutada keelt täpselt. Sest siis hästi tihti, nagu mul oli võimalus kuulata ühte ettekannet, kus nagu räägiti ettevõtjatele, üks ka nii-öelda tunnustatud coach rääkis ja ta rääkis nagu just kui neuroteaduse vaatepunktist rääkis ka, et sellest, et kuidas enda hormooni reguleerida ja noh, see oli lihtsalt nagu nii halb, et nagu ma ei ole vist tükka aega nii ärritunud olnud, kui ma seda kuulatus olin, sest need nagu neurotransmitterite tasakaalud ja see, kuidas nad omavahel suhestuvad ja ühel neurotransmitteril võib olla kehas erinevates kohtades, just nimelt mitte ainult ajus, vaid terves kehas, võib olla erinevad toimet. Et aga noh, see on mõnes mõttes paratamatu, kui nii-öelda tavakeel nagu kaaperdab mingisuguse mõiste, eks ju. Aga et need asjad ei ole nagu nii lihtsad ja nii mustvalged tegelikult, et nüüd serotoniin ja dopamiin on õnnehormoonid ja niiviisi ongi ja et nüüd ilmingimata ainult oksüdotsiin nagu tekitab seda kiinduvust ja noh, et me ei ole ikka enam nagu päris, ma ei tea, rotid või rääkimata sisalikest, eks ju. Okei, okay, see... Aga see on veel üks kahetunnine podcast. Ei, see, mind hämmastab see, et sa neurotransmitteri peale niimoodi praegu käima läksid. See on mu sõike üks isiklik, see on, et ma olin trigerdatud. Okei, oli trigerdatud. Aga see selleks, et sa mõtled siis nagu stress või kiindumuseks ju nagu selles mõttes. Jah, et kumb, et nagu, kas nagu, noh,
No ma eeldan, et vastus on juba ette, et kolm last, et noh, on kõige suurem õnnistus, mida nagu noh, sa oled nagu üldse võib-olla saanud, Oi, absoluutselt mitte. Okei. Aga siis nagu milline see nagu see suhe või see ratio on nagu et mul on nüüd elus nagu noh oksüdotsiini all ma mõtlen siis ikkagi seda et noh ma olen õnnelik või tänulik või midagi sellist et see õnn või tänulikus see ikkagi kaalub üle selle stressi mis kolm last sul anda või võivad tegelikult et tegelikult on hästi ju. Ma arvan et noh, see on üks viis nagu asjadest mõelda, eks ju, aga teine viis asjadest mõelda on niiviisi või mulle meeldib naljaga pooleks öelda seda, et ma ei vahetaks enda praegust kogemust millegi muu vastu, aga ma olen muutunud väga-väga palju tolerantsemaks nende inimeste suhtes, kes ütlevad, et nad ei taha kunagi lapsi saada. Et ma arvan, et enne laste saamist, kui keegi ütles, et tema ei taha kunagi lapsi või see ei ole tema jaoks, siis ma ikka mingi, et mis asja, et näed, selle inimesel vist on nagu midagi ikka viga. Aga praegu ma enam ei arva niiviisi. Mina olen seal faasis veel. Jah, et võibolla sul on kahte veel vaja selleks, et sinna teadmisele jõuda. Et need on, noh, need on nii öelda nagu elu muutvad sündmused, eks ju. Mul ei ole võimalik seda kuidagi moodi abedistida, eks ju, et seda ei saa nagu, ma ei saa kunagi võrreldavad kogemust, et see on nagu põhimõtteliselt transformatiivne kogemus, kus nagu see kogemus iseenesest varjutab ka seda, kuidas ma mõtlen elust varem. Eks ju? Mm-hmm. Mul ei ole, noh, et mõnes mõttes, et kuna mul ei ole võimalik ette kujutada teissugust elu, siis tegelikult ka nagu kogu eelnevast elust ma tõenäoliselt hakkan mõtlema niiviisi, et see tõigi mind nagu siia punkti ja kas või kasutades neid sõnu, et ma olin valmis ja niiviisi, et tekib nagu siuke koherentne narratiiv. Selles suhtes mina võib-olla ma olen siin liiga Jungis kinni praegu, aga mina küll leian seda, et ma tea, kas Peterson on ka nagu Jungi kohta seda öelnud, et justkui, et see on nagu veits läheb sci-fi'ks ära, nagu, et aga tuleviku sündmused justkui mõjutavad sinu tänapäeva otsuseid. Mina küll võin öelda seda, et ühel õhtul last ei olnud veel, olin alles pruudiga alles, ma ei tea, seal esimeses, ei olnud esimeses armumis faasis, aga ühesõnaga last ei olnud veel ja peas hakkasid tekima mõtted, laps järel tuli ja huvitav millal. Ja see mõte aga aina painama, see tuli lähemale ja lähemale ja lähemale, kuni ühel hetkel olimegi niimoodi kahekesid nii. Me nüüd nagu just kui kutsume uue hinge siia maailmasse ja läksime ja kutsusimegi ja siin ta nüüd nagu on ja kuidagi ma tunnetan seda, et see idee minusse kuidagi sisenes ja minus kasvama hakkas ja see otsus sai vastu võetud selle võrra just kui on võibolla praegu lihtsam ka. Et ma alati ütlen, et mina nagu ei teinud last, vaid laps tuli minu juurde ise ja mina lihtsalt lasin ennast mõjutada nagu sellel ideel. Ja see on väga hea lugu. See on nagu väga hea lugu, mis võimaldab sul elada enda elu nii, et sa tunned ennast hästi. Ja see on nagu, noh, see on nagu healthy selles mõttes, eks ju. Aga mulle endale nagu meeldib hoida seda mõtet ka, et see ei ole midagi rohkemat, noh, mitte nagu sinu näitel, vaid ütleme siis minu enda kohta, et need ei ole midagi rohkemat või vähemat kui lood. Eks see on nagu story, see on nagu mingisugune siuke... Aga story on inimkonna keskne kandev see asi, et noh, sa korraks oma selle vahelisega siin. Ja, et seda võib niiviisi öelda, aga see ei ole nagu, me ei saa öelda, et see on tõde. Eks ju? Või et see midagi asja päriselt oleks niiviselt. Võib-olla, eks ju, et kui nüüd nagu minust endast rääkida, siis jälle, et see, noh, et kas stress või see, eks ju, et ka kui on püütud uurida lapsevanemate kogemusi, eks ju, siis noh, õnn on väga raskesti mõõdetav asi, aga üldiselt kipub asi näitama sinna, et tegelikult nagu nii-öelda sellist nii hästi halvasti, kui seda mõõta saab, et positiivsest emotsionaalsust ja nagu häid hetki on lapsevanematel vähem kui mitte lapsevanematel. Trikk on selles, et ja kui rääkida ka tervisest, et lapsed kipuvad olema elule pigem nagu tervisele halvad läbi une ilmselt ja paljude muude asjade, aga trikk on selles, et lapselapsed on väga kasulikud. See ka, aga kuidas sellega näiteks on, et sa võid arvata, sa praegu räägid, mina näen seda, et sa räägid praegu ainult ühest eluetapist, kus inimene saab lapse. Kui inimene on minetanud
oma reproduktsioonivõime, räägime naisterahvastest. Ja ta ei ole seda asja läbi teinud, ta ei ole last saanud. Mida sina arvad sellest, et inimesed, kes last ei saa, seda elu teises perioodis kahetsevad ja nad küll võidavad selle, et ma sain magada ja ma sain chillida, ma sain väljas käia, aga see hetk, kui sa ikkagi saad küpseks, sa sisened keskikka ja sul ei ole järel tulijaid, siis kuni surmani on suht kannatuste jada sul. Kadestad teisi, ja. Sa oled üksik ja nii edasi. Ma ei arva, et see ilmtingimata niimoodi peab olema. Et siin tuleb siin sisse nagu see meaningfulness mõte, eks, millest, mida sa ise ütlesid. Ja mõnes mõttes nagu siuke, noh, see on nagu siuke natuke küüniline, aga läbi kultuuri ja läbi ka bioloogia, ma arvan, et nagu enda nagu järeltulija. Ja me näeme seda, et see isegi ei pea olema nagu bioloogiline. On väga südamlike lugusid nagu kasuvanematest, eks ju. Et see on nagu nii-öelda lihtne koht, mille abil anda enda elule tähendus, eks ju, mida me kõik nagu igatseme. Ja kui vaadata inimesi, kellel näiteks ei ole lapsi, aga kes sellest hoolimata on õnnelikud, siis neil on midagi muud, mis selle tähenduse annab. Ja, et mis on tihti ka see, et see sama nagu, ütleme mõnes mõttes juke naturaalne soov nagu anda mingit panust või olla kuidagi nagu, et rakendada enda hoolivust, et näiteks see rakendub kuidagi moodi mingisugusele kogukonnale, et nad on mingisuguse kogukonna, nad on, need inimesed on tihti nagu mingis formaadis mingisuguste noorte inimeste mentorid kuidagi moodi või panustavad mingisugusel muul moel. Aga võttes kokku nüüd see minu enda näide on see, et ma olen veendunud, eks ju, et hetkel ma saan kvalitatiivselt teistsuguseid kogemusi, kui ma saaks ilma lastata. Eks ju? Ja ma arvan, et nendel kogemustel on minu jaoks väärtus. Ma ei saa öelda seda, et see väärtus on suurem või väiksem, mis oleks nendel kogemustel, mis oleks ilma lastata. Sest ma ei saa seda kunagi teada ega mõõta. Aga kuna mul lapsel, kuna mu elu on selline nagu ta on, siis ma parem võtan need täiel rinnal vastu ja tunnen rõõmu, kui hakkan mõtlema selle peale, mis oleks siis, kui lapsi ei oleks. Sest objektiivselt mõelda sellest, mis oleks siis, kui lapsi ei oleks, on nii kui suhteliselt nagu viljatu või mõtetu, sest ma ei saa seda nagu päriselt teada, ma ei saa objektiivselt seda simulatsiooni jooksutada. Täpselt samamoodi ei saa objektiivselt simulatsiooni jooksutada ka need inimesed, kes ei ole saanud lapsi ja siis kuskil ütleme 60-aastaselt avastavad ennast sellelt, et nad kahetsevad. Et ma arvan, et see kahetsus isenesest ole hetkel on suhteliselt nagu siuke, noh, ei tee midagi head nende heaolul, eks ju. Et seal siuke stoitsistlik võib-olla lähenemine nagu oleks kasuks nii ühte kui teistpidi, ükskõik kas lapsed või mitte. Aga okei, no siin ongi põhimõtteliselt siis see, et kuidas võib-olla see suur teema nüüd kokku võtta, et me läheme 2 tunni märgile juba läheneme, et selleks, et mitte instastoorid 3 tükeldada, YouTube'ide läheb nagu täielikult üles, et see on hea. Aga põhimõtteliselt, et noh, okei, kas sa siis nõustud minuga, et lapsed või mitte, elu peab elama tähendusrikkalt. Lapsed on üks väga suur ja primaarne nagu komponent, mis annab, saab sul anda selle tähendusrikkuse, aga ta ei ole ainus, on ka alternatiive olemas põhimõtteliselt. Aga inimene põhimõtteliselt siis loo moraal on see, et inimene ei tohi oma elu raisku lasta ilma oma ellu tähendusrikkust tekitamata. Lõppkokkuvõttes on igal ühel oma tee ja see, mis ühe jaoks on tõlgendus, et on raisku läinud, teise jaoks ei pruugi seda olla. Eks ju? Et nagu ma ütlesin, et kui tahta minna piisavalt suurele ruumi ajaskaalale, eks ju, siis võib öelda, et kõik on mõtet on ju. Aga noh, meil ei ole mõtet sinna minna, tahtes elada nagu või et enamike inimeste jaoks elada hea vaimse tervisega elu on nagu noh, mõtet elada praeguses hetkes nii, et sa oled endaga kooskõlas mingite enda väärtustega, mis on mõjutatud nii üleskasvamisest, kui kultuurist, kui bioloogiast. Et jah, võibolla seal see ongi nagu siuke hea koht, kus nagu kokku võtta neid asju. Kokku võtvad siis, et saage lapsi vähemalt üks. Okei, mina soovitan saage vähemalt üks laps ja siis nagu Jorgeni tarkusest, et mõelge väga hoolikalt, kas te tahate 3 saada. Mina ikkagi jätaks nagu, et see on see, et noh, et elage enda elu nagu pühendumusega, ükskõik milline see parasjagu on, eks ju, et kui sinna ellu on tulnud laps, nii nagu sul, nagu noh, ilusesti, eks ju, et kui ta on tulnud, on ju, siis
siis noh , sina ilmselgelt oled ta võtnud vastu ja elad nagu täiel rinnal seda elu kaasa , eks ju , ja mõtled , kuidas enda rolli siis tema elus nagu hästi täita . et sa oled nagu pühendumusega selle asja juures , et sa oled pühendumusega oma elu juures . see on tähtis , sõltumata sellest , kas see inimese elu on siis niisugune , et on neid lapsi üks või kaks või kolm või ei ole ühtegi , eks ju . Võib-olla ma teen seda isegi natukene liiga tundlikult ja tiibilt , et Jordan Petersoni koolkonda ära uppunud selles mõttes , et üritan elust võib-olla sellist kuidagi liiga nagu selles mõttes palju võib-olla välja lüpsta seda tähendusrikkust ja otsin seda võib-olla , kus seda peaks olema või ma ei kujuta ette , et ütle kokkuvõtvalt siin , aga . Petersonist võiks ma rääkida veel 2 tundi . aga see selleks . Kuule , aga selge , ma ei tea , 2 tundi hakkab varsti täis saama , et äkki tõmbame joone alla . Mina väga tänan sind selle vestluse eest , see on niisugune selline , mulle alati meeldib , ma olen leidnud seda , et inimestega rääkimine on üks kõige siis paremaid teraapiaid ja võib-olla ka kuulmine , kuidas inimesed omavahel räägivad , kui selles vestluses on sisu . ja ma olengi öelnud , et see on nagu selline ajude treening või intellektuaalne selline auru väljalaskmine , et on varem ka olnud selliseid situatsioone , näiteks , et saad mingite sõpradega kokku , telekas ei mängi , istud ringis laua taga ja lihtsalt sa nagu räägid ideedest ja asjadest ja pärast on kohe nagu selline mõnus tunne , selline vaimne endorf , vaimse harjutuse nagu endorfiini latakas põhimõtteliselt nagu läbi käinud , et mina nagu sellist asja väga väärtustan ja seda näiteks mina kindlasti täna siit nagu väga palju sain . et trenni . väga tore . võib-olla sa tegidki mulle teraapiat , ma ei kujuta ette . ei , see ei olnud teraapia , see ei olnud kindlasti teraapia . jah , et sellisele väga tehnilisele trenni jutule on mõnikord väga hea sellist elufilosoofiat ka arutada ja kes nagu seda kuulasid praegu , jumala eest , andke tagasisidet . äkki kunagi tulevikus õnnestub see mees uuesti siia saada ja tema sisse veel uurida , et mine tea  üles otsida Instagramis , Youtube'is , et vahel ma panen sinna asju , mis on võib-olla nagu lähevad kokku sellega , mis me täna rääkisime . jah , tehke nii , et tal sellest midagi täna kasu ka oli , et pange talle Instas follow . jah , et siis hakkan ka kreemi saama või midagi . aga okei , ilusat õhtut sulle . Ja mina tänan . Lähme siis oma perede juurde tagasi . just täpselt nii .